Tilbúinir, klukkan orðin 4. Það föstudagurinn 13. desember. Herru, wow, föstudagurinn 13. drengir. Það ekki good shit. Já, og FM 95 blöður hafið göngu sína. Og það við vorum að ræða hérna. Menn alltaf í gýr, en það einhver alvöru gýr í gangi núna, drengir. Fengum Hjöppa og Lífa að árita hérna nýja one-of-one spjaldið sem eru dreigið í litlu jólum blöðkastins á sunnudaginn. Og Hjöppi, hann kemur bara með eitthvað svona gýr með sér. Við erum að gefa hann það. Ég satt að nú hló í 3 tíma. Það ekki leiðilegur, það er að segja það. Hann eitt svo fyndnasti. Geggja að fá Hjöppa það. Það er eitthvað heiður fyrir mig að vera komin á one-of-one spjald. Fyrsta sinn, já. Fyrst sinn. Og Hjöppi, the celebrity appearance, þetta 2004. Þetta í fyrsta sinn að við erum búin að gera, þetta 3. one-of-one spjaldið. Og fyrir ykkur sem að tengja ekkert hvað að tala að þá svona, þegar við erum með litlu jólin, þá gerum við one-of-one spjald, það sem áritað af einstaklingum. Og þetta í fyrsta sinn sem 2 áritað. Það var Hjöppi og Egill, en það 2 á myndinni. Bara 1 til. Þú veist ekki með smá skýrslu. Þú sérfræðingur nýja spjöld. Ég skal koma með smá skýrslu núna. Og sko, þetta one-on-one spjald sem þýðir að þetta sé eina spjaldi sem til í heiminum. Og það verður aldrei annað spjald. Þetta rosalegt. Ég ætla að lesa aðeins spjaldi í þetta. Og það stendur hérna: Lagergilsi og besti vinur hans, til hamingju. Einanda áritun vottuð af blöðkastinu. Lagergilsi og besti vinur hans. Heima ég Hjöppa klukkan 20:26 1. október 2004. Egill átti það góða myndaðel að það sýndi tíman og dagsettinguna á þessu sem ég mjög fyndið. Sem var svolítið þróa það. Klukkan hvað við tókum myndina. Og svo stendur hérna í lokin: Lagergilsi var starfsmaður mánaðarins 16 mánuði í röð og fekk verðlaun fyrir það. Hann fór einu svona mánuði í strípur og daglega í gym. One-on-one. Og þeir sem vilja sjá spjaldið, þá getur þið farið inn á Instagramið okkar hérna. Við varum að posta þessu. Og endurlega tjekkið á spjaldinu, því það einhver sem að fara að taka þetta spjald á sunnudaginn. Það sem ég dýrka við erum búin að gera 2 svona spjald. Við erum búin að bjóða 500.000 í bæði. Regla hjá okkur, hvorugur höfum viljað að selja. Nei, sem þýðir að vermiðin á hinu spjaldinu núna 500.000. Já, er það búin að hækka? Því að það búið að bjóða 500.000. Þannig að enginn hefur tekið því. Þannig að þetta svona alltaf stærsti vinningurinn í litlu jólum blöðkastins. Og þetta náttúrulega duos, sko. Já, það ætti að vera verðmætari, sko. Hlýtur að vera, þannig að við sjáum hvað þetta fer á. Hjöppin, hann lifir þægilegu lífi, kemur og kíkir á okkur og Lífa. Svo sagði hann bara, við að fara að vinna eins og alltaf. Vinnu algarnir, hann var á leiðinni heim í pottin að hlusta. Sjátt átt í pottin til Hjöppa. Sittur þar með rauðin og Pepsi Max núna, ég ekki að rétt, sko. Hlusta okkur félagann töða. En það desember. Þetta hættulegasti mánuður ásins. Blöndasti mánuður ásins. Að grínast, ég að sjá það núna. Það 13. Það eru framundan einhver 7 svona rönn. Það svolítið mikið. Já, sko, ég sko á dagatalegi. Það stýra frá jól og hólm í næstu. Við erum að fara að borða þarna á 5. Þetta líka laugardagurinn. Svo þetta, sko, Boxing Day. Rapparti á bannað að hlæja. Og það ennþá verið að spurja. Kemst í lunch hér, dinner hér. Og maður búið svona, og svo erum við alltaf bara dagatalegi. Og svo erum við basically allir ennþá að jafna okkur bara eftir ammali mitt síðustelgi. Já, svo kerðið þú þið í gangi í gær. Mættir 3 og 5 í morgun og mættir á háti. Það var vel gert stón. Við vorum að frumsýna í gær, Draumahöllina í bíó. Já, fagnar því. Tók ekki fólk vel í þetta í salnum? Jú, mjög vel. Og þetta hefist nú 27. des, þannig að þetta var svona bara svona smá bíósýning fyrir fólk sem var í stuði. Þannig að við erum með þátt 27. með jólun í oss, mökkparti blöðarans, rapparti bannar hlæja, og þú ert með þátt á sama deginn. 27. des stöð 2, þá er úrslitað þátturinn að bannar hlæja og fyrsti þátturinn á Draumahöllinu sama kvöld. Þetta er alvöru föstudagskvöld. Það verður svona síðasta dag, nei, svona þar gamlás, svo hættu við. Strákar, það er komið skjálfest tala. 53 fengur sér tattoo í amalinu. Jesus. 53. Ég held að myndi enginn fara. Já, sko, ég held eiginlega líka að myndi kannski 2-3 mökkaðir. Mér fannst þetta skrítnast og höfum sem ég heist. Ég held svona 3, en það var 53 basically nálægt að kláruðust. Það var ekki hægt að flúra, það voru fleiri sem vildu fá. Þannig að ég ætla að mæla með þessu. Að bóka artista í partí. Verður bara með tattoo í hodninu? Já, ég meina þú gast vali reyndar og máfur, ritskeks, klósettrúla, pulsa eða sígarettur. Sígó. Ég endaði með þetta allt, sko. Egill, ef þú þurft að fá þér eitt af þessu, hvað er þetta ekki? Sko ég fekk mér allt, sko. Það er með ástæður ég held að enginn myndi að fara í þetta. Og það ég myndi væri bara að hörða það, gæja tattoo, þú getur fengið whatever the fuck you want. Það er bara fengið með træball. Ég fengið með træball. Það er að koma aftur sterkt. Træball er komið aftur. Sko, málið að en þú veist, en af þessu sígaretta, ritskeks, hvernig er þetta að meta þessu síku hérna? Og þetta er rosalega. Og hérna máf hérna.
Hann er endur rosalega líka Lesaður Ég er en animal lover Ætli ég tek ekki máin bara Ég er í klósetrúlunum sennilega. Af hverju? Ég veit það ekki. Klósett Bara, já, ég rifið Svita, gamla skeinikall. 14 ára blöð. Það var alltaf að rúlla undir rúminu sko. Já Rúllundur, já En þannig hefur ekki fengið Hefur ekki hýrt hérna Varst tala átt að hrista þig? Já þetta blöð, sko Ég tengi Það þarf ekki rúlluna að kryfja. Ég tengi rúlluna bara við bara heiðarlega svitaskinni Erst þú búin að vera að skeina það bara síðan þú varst krakki? Er það málið? Er það ekki eitthvað sem byrjaði bara þegar þú ert gamall kall? Nei, ég meina Þetta segja Stensi gamall kall Hann er loksins Nei, orðinn já, besta aldri Það verður 120 ára gamall Því þegar hann er 20 ár í að vera meðal Já, ég er að tala ég ætla þetta að kæmast með aldrinum að þú væri ekki að treysta Málið er að prumpi lengur eitthvað væri alltaf að skeina þér Ég hef ekki treyst prumpi sinni ég var úlingu sko ok, þetta byrja að snemma ég meina ég á vini sem voru vanir að sparki bolt og reka við sko, á sama tíma Veit allir hvernig þetta segðu bara hvernig Veit allir hvernig það tala Þarf ekki lengur að segja ég og vini sem rákum ekki við Veit allir segðu bara Dóra Til dæmis hann En það eru bara menn sem treysta sínum viðreksturum vel Ég hef aldrei gert það Ég stoppa, begi hnýinn teki þetta, svo lappa ég áfram Sumir geta sparkaði bolta með hann Ég sé vinn minn Við vorum í Eimsparki Og hann bara neldi boltanum og rak við á saman tíma Það var ekki eitthvað slisa eða eitthvað, hann bara gerði Hvað vinniðum að það? Og það Svanþór Einars? Nei, við máttum ekki ræða Svanþór Nei, það má ekki, hann ringdi mig sérstaklega Hann ringdi mig á hann, þið vitið alveg Já, en Svanþór, ef þú ert að hlusta Ef að Egill er inn í herbyggi Og þú vilt ekki að Egill gera eitthvað Ekki segja hann það Þannig að Svanþór, aldrei taka svona símdal aftur Hann ringdi og hann sagði ekki tala um mig Hann sagði bara að þeir eru búin að tala svolítið mikið um mig og svona undanfarið og Enda kongur gefa ég pásu Já, hann fekk sér máf líka Hann er frábær Sá var sér til skammar í amalinu Nei Blindu hugmyndi Það var sér engin til skammar Það var allir bara í gýr Það var engin asshole Fórst þú á nautið, Egill? Nei, ég var alltaf svo Nú fer ég á nautið sem var alltaf eitthvað fólk að rétta með jager og ég bara Svo alltaf snýr mig við og var eitthvað skemmtilegt að tala við Þannig ég hummaði eitthvað namna, ég veit ekki hvað gerist Þetta er ástæðan fyrir að svo gaman þegar vinniðin haldur bámanu sitt Það er svo gaman að vera í partí, alveg sama hvort þú ferð Skemmtilegt Nú Steindi búin að læra það er gaman að gera þetta Þetta er gaman En hérna talandi um spjaldið, drengir Þá eru nokkur búin að negla á mig Sko, ég veit ekki hversu margir sem að hlusta F95 blöð eru áskrifandi af blöðkastinu og þannig En það var pælingasteinda að gera svona spjöld Bara FM95 blöð spjöld Það sem var fyrir svona körfuboltamyndir Þú getur bara kaupið út í búð Og þú getur bara fengið Hjöppa Þú getur alltaf fengið Sveppa eða okkur Eða bara snotta svundir minn Já, ekki bara okkur, líka sko eins og hérna Vini þáttarinn Já, og þegar ég náttúrulega mikill safnari og safnar svona spjöldum Það sem getur fengið líka eins og til dæmis bara við tökum inn bara eins og UFC spjöld til dæmis Þú veist, þau eru eina Ég safna alls konar Þú getur fengið einhver hanskar Já, þú getur fengið bróð hvað segir maður, svona úr dúknum inn í spjaldinu og þú getur verið að fá alls konar dót úr fötum og svona því sem ég hugsaði, bara getur fengið rúrik og þú getur fengið smá bút úr Versace-narjónum hans. Já, það var rosalega eða gallaböksunum úr Ice Guys hérna. Já, þú getur fengið alls konar. Það getur verið frá bara Aroni Kana. Hann er með Versace búð og sérðu svona Versace logo í bútnum. En nú er spurningin, er eitthvað að gerast í þessu? Því að það var verið að spyrja með þessu. Já, það er ekki. Þetta er málega stundu, þú fara alls konar hugmyndir. Sumar sökka og sumar eru frábær. Þetta er góð hugmynd. Já, þið vitið ekki hvað mér langar að gera. En okkur outsourcar ekki, snabbar þú, farðu bara í pottir og láttu okkur trúið í þetta. Það er ekki hægt að gera það. Ég vil skrifa spjöldin. En ég þarf að gera þetta basically núna bara eftir jól, þá fer þetta svona aðeins að róast. Já, menn þetta er ekki jólagjöf, þetta er bara svona að safna. Þetta þarf ekki að róast ekki eftir jól, að róast í janúar. Já, það er mökk eftir jól, sko. Já, ég ætla að byrja að vinna í þessu í janúar. Þetta tekur tíma, sko. Ok, þannig að þetta er í gangi. Þetta verður gert. Ok. Ef þú vilt fá svarið, sko. Það er eina sem ég vildi vita, þetta er ekki pottitt gert. Þetta er ekki líka, við erum með nýjársmökk klukkan 3 fyrir þjóðina, eða ekki? Líka. Já, ég er búin að gleyma. Hvenær er það? Erum við að fara fyllir á nýjárs? Nýjársbingo. Já. All þjóðin er heima á bumbunni. Þá erum við að vinna. En okkur þurfum við að vera fullir þar? Og þú þýðum Raging Alcoholics mögulega átta því. Hvað þarf að vera blá eitur og það er? Nei, ég það gæti verið ástæðan. Veitu hvað það þarf að snúa kúlunum bara á nýjás með Pepsi Max eða? Ég vissi alveg að við myndum fá okkur 2. Ég vissi að við myndum fá okkur 2-3 en ég meina, erum við að fara á fyllir? Nei, Er það nokkuð? Ég sé á okkur að þeir eru búin að plana eitthvað. Nei, það er ekki búin að plana. Nei, ég er bara nýjás klukkan 3, að nú vaknar fyrir til sófa, kveikir á sjónvarpinu og þá eru við félagarnir með bingo. Nýjársbingo. Rikki G spurði mig í dag hérna, eru þið með þátt föstudaginn 27. des? Ég bara, okkur ættu ekki að vera með það. Nei, því að Boxing Day og allt þetta
Ég held að Rikki fatt ekki að við erum vinnualkar. En byrju, 20. Ég bara, þú erum með þátt 27. des. Hvað er margir á hæðinni hérna 27? Það eru enginn hérna. En ég ætla að segja ykkur eins og það 27. des er ekki frídagur sko. Þetta er bara vinnudagur. Þessna sló ég. Alltaf að benda líka Rikka G á það að ég hef ekki hækkað í launum í 4 ár sko. Bullandi verðbólgin út í því, þannig ég er losing money núna sko. Hann er ekki bara hækkað meina krónu í 4 ár sko. Hann gæskir að hlusta. Bara í hvítu galabúsinu á bimmanum sem skellir lægandi sko. Á hvorki bimma lengur nýja hvíta galabúsinu. Það læði fyrir utan. Ég þarf að sagði að pappi minn sagði að ég var ekki típa sem myndi eignast BMF. Hér er ég á planinu hans og hann var bara eitthvað götu í árbænum. Það var ekki eins og plani. En fargaðan buksonu þegar hann seldi bílinu? Ég veit það ekki. Ég hef ekki séð Rikka í hvítu galabúsinu bara. Við töluðum svo oft þær, ég held að hann hætti að fara yfir út af því. Já, alveg svo með Ralf Lauren-bólinn. Það eru fáir sem púla hvítar sko. Rikki púlar það. Hann gerði það sko. Rikki er líka bara í topp standi. Já, hann lítur mjög vel út og hann púlaði buksuna líka, var á bimmanum og allt. Og fyrir þá sem er að fjárfesta, þá mæli ég með að kaupa í sín núna því að gömlu góðu partíinu byrjuði aftur. Það er tróðfullt hérna núna, allir mökkar. Nei, ég segi nú ekki Það er bjór út allt Það er svona flestir komnir í Það er ekki flestir feskipar það? Já, það er stemning komin inn að væga sætt. Og það er stemning í þessu stúdíu Og líka. brefin græn í dag, drengir. Já, brefin græn. Við erum alveg hættir að tala um brefin. Já, við þurfum að tala aftur um brefin. Já, þetta þegar nú eru þau græn. Þarf ég ekki bara að færa hérna viðskiptahotnið og hlutabréfahotnið úr blökastunni hingað yfir? Nei, vertu með hinn. Miklu skemmtilega. Þá getur talað róli hérna. Hérna er alltaf tímavörðurinn að Hérna skuldum við auglýsingar svona miklu betri blökastunni. Það verðum þetta þar. Já, við förum í þetta. En við erum með Blast from the Past í dag. Við erum með spurningkeppni Gilstarans. Herðu, ég glemd að spyrja þig á Lífa. Hvað erum við með? Herðu, við náðum ekki að fara í King of Wet síðast. Já, út af því þetta er blöytasti mánuður ársins. Þess vegna kostið þið King of Wet. King of Wet. Út af því þetta er blöytu mánuður. Já, það er líka tvent sem að tengja við hana. Þetta er dörsti í skónum. Ég er með syngdulagið. Nei. Herru, við náðum hættur að fara í það síðast. Ég fíla það. Vannst þú ekki? Þú vannst síðast. Nei, þið hef ekki keppt. Bara síðast þegar við kepptu þá var þetta þú og Sveppi. Nei, við kepptum eftir því og Egill held ég hafi unnið. Það er bara svo ruglað. Það getur ekkert sagt. Já, ok. Og það er, herru, haldið ykkur fast. Í fyrsta sinn, ég reyndi að telja þetta. Ég er náttúrulega ekki með þetta í tölvu eins og Egill, með þetta á blöðum. Handskrifað. Já, ég fór djúft ofan í tölvutöskuna. Sturlaða staðarindir í fyrsta sinn í 2,5 mánuði. Miðað við blöðin. Það er rosa. Miðað við blöðin. Don't call it a comeback. Sturlaða staðarindir og þær eru skemmtilegar í dag. Ég fikk hugmyndum daginn að því að við vorum að tala um textaskjölin. Það er allir að gera textaskjöl. Steppi Hilmas, Bríett, Bubbi, gleyma. Já, bara allir. Það var allir. Það var allir að gera textaskjöl. Svona í ramma. Ég sagði, auðvitað þurfum við að gera það. Og þá, sko, fyrir utan að við verðum með eitthvað texta og svona, þá höfum við orginal störtluðu staðrindina líka til sölu í ramma. Já, setja það í ramma. Við förum í töskuna en á kannski ástæðan þegar ég hef búin að geima þetta. Já, það var ekki ástæðan samt, sko. Nei, það er bara að fara að gerast. En ég var beðin í gær sem að ég veit ekki hvort að það myndi eitthvað tengjast þessu, því að þetta var svolítið þín hugmynd að vera með þetta textadæmi. Ég var spurður hvort ég gæti tekið hérna og skrifað one of one, þetta kallar á drykk. Þetta var fyrir skemmtistað hér í bæ. Já. Þannig að þá erum við að tala bara eins og setja að skrifa sketsa. Já. Skal meina. Þú það er kannski aðeins á flókin. En sko það sem ég held, drengir, við erum búin að brenna á tíma með, við fengum þessu hugmynd og seint sko. Já, það fyrst hann er bara síðasta fösta. Já, þannig að það er ekki að fara að gerast. Ég held að það sé ekki að fara að gerast núna fyrir jól, en ef við ekki bara að gera snemma næsta ári. Jú, fyrir höllina. Það er bara flott. 31. maí. Það er ekkert að vera um jól. Ég er í hættulugir. Hvernig staðan á kælitum okkar? Hún er bara nokkuð fín. Hann er hræðilegur. Nei, það voru nokkuð. Þegar ég veit að Robby er hlusta. Er Robby að gleyma? Já, Robby, veist ég elska áttu lífinu. Nóta hessi uppu þig. Þegar sko, hann er tómur kælirinn. Eru við þannig gýr og tómur kælir? En að góða, það er að partíframmi. Ef þetta var ekki einanga stúdíó, sko háaðinn og geðviginn meðnum frammi, það er allt vittlust. Sko leiðu og fyrir mjög auglýsinga. Það er að koma ykkur hérna pakkaleikur greinlega. Náum ykkur light beer, leiðu og blöð fyrir í Rain Over Me. Þetta eru við ekki í pakkalegnum með það? Hvað er lagður í? Við erum að fara í, já, hörðu eitt lag sem verður að spila. Hvað? Timmy Trumpet var að gefa út, hann var að setja Freaks í nýja nærbuxur og gaf það út á miðnætti. Spilum það alltaf. Það var að setja nýja nærbuxur. Það er rosalegt. Þannig að maður kera það í gang. Það verður sett á eftir. Annar lag sem verður tekið í höllin og verður líka tekið annar kvöld í Sjallanum, uppseldu Sjalli sem er styrlað. Við lofum alvöru stemmingu þar og já, ég vil minna að það verður bara kvöld sem er ekki toppað. Þetta er topp tónlistarstöðin.
Aldrei toppa, þetta lag verður tekið í sjallanum annað kvöld. Hafið engar áhyggjur. 100%. Já, ég vel peppaður. Hversu gaman að fara í uppseldan sjallan maður. Já, Þetta eitt skemmtilegasta gig ásins. Ég elska líka bara ráfa Akureyri líka. Já, Þetta er bara grifja, þetta er 1 mælstemning. Þetta er alvöru gýru. Ég fæ að fara í böðin. Já, við fyrir í böðin, kea, er þetta ekki alltaf sama? Strikið. Tökum leikinn. Ég veit að hlusta á KEA. Geta að græja 3 leikina fyrir okkur hérna niðri, hérna í herbygginu hérna bak við hérna The Lobby. Erstu að tala við þau bara gegn mútvarp? Já, það er ekki það. Er þetta ekki bara símdal? Ég ekki bara heyri Ég veit að hlusta, það er mættilega allt klárt við mætum bara. Já, það er bara rauðu dreigir sem býðir. Herru, við höfum að fara í... Setur seðla og horfum að boltan, eða ekki? Ég hef heyrt verið hugmynd. En það er komið að slúðri, drengir. Já. Risamólar í dag, þó ég segi sjálfur frá. Því stundum ég bara svona, veit þetta er lélegt, en ég veit ekki bara, það er svo mikið í gangi að ég þarf að velja. Ég ætla að byrja á Megan Fox og Machine Gun Kelly og hætt saman. Þreytasta parið. Sá það maður. Já, þetta er það svona bara. Já, Voruð þið ekki að drekka blóð og hvort öru? Jó, þetta eru þau. Þú elskar því front page. En hún sá hérna, hann var horni eða ekki? Jó, hún sá það á símanum. í símanum hans, sá eitthvað viðandi og hætt með hún. Það er verið að spyrja hvort hún sé byrjað með einhverju ítölsku kyntrölli. Var hún byrjað með nýjum gæja 48 klukkutími síðar? Nei, það er svona, það er einhverja vangaveltur þetta. Það er rosalegt. Þetta gerðist bara núna bara fyrir 3 dögum sem hún sá á síman. Þau hættu við saman á Thanksgiving. Það sá bara fyrir kortið síðan. Það er svakalegt að þurfa ekki nema 48 tíma og það bara, núna Ég líka Búin að move on. Já, þú ert búin að tala í viðtölum. Ég er búin að move on. Samt er búin að tala í viðtölum bara og sér búin að hitta sálufélaginn og svo drekka blóðu hvort öðru og svo bara erum mætt saman 48 tíma setna, það var bara svona, herri, já, sálufélaginn, hver er það aftur? Þeim skefum að 28. nóv og nú það er alveg 2 vikur. 2 vikur. Þá við fór back on the horse. En það sem er samt steikt í þessu, ég veit ekki núna, við erum nú ekki hér til að dæma, en hún er ólétt. Af Machine Gun Kelly. Eða kyntröllinu, nýja. Nei, já, þú meinar þetta að vera að byrja fyrr. Nú ætlum ég bara að spyrja. Hvað, þetta segir mér að kyntröllega við sprautað og hún er bara að fá óléttu próf bara hvað, 6 dögum setna? Nei, ég veit ekki, var hún ekki. Já, það var að meina nú að kannski haldið fram með Nei, ég vissi þetta ekki. Nei, ég var ekki að tala um það. Ég held bara, hún var bara tilkynning dag, hún var ólétt. Maður veit ekki eftir hvern. Já, en væri samt ekki svo skrítið að vera að reyna við óléttu konu? Ég veit ekki. Er ég ruglaður eða eitthvað? Nei. Ég veit ekki. Nei, ég veit ekki. Þessi sérst ekkert svo ólétt, hún komur eitthvað Nei, það var að fara að taka þessa myndaðin. Hún er bara að fara að eiga. Já, svoleiðis. Jó, hún er bara kasulegt. Já, okkur tóku þeir Sigrún ekki svona mynd þar sem að Sigrún lág öll í olíu bara þegar hún var ólétt. Við gerum það ekki. Ég held að það hafi ekki verið mikill áhuga fyrir því. Förðulegt par. Þessi Ítali er byrjað að deyta hana og hún er komið 9 mánuð á leið. Það er bara einhverja vangaveltur. En byrju, þannig að þau segast bara að vera vinnir. Ég gaf hana þessu. En við ítalska kyntröllið, þannig að þau eru að þú veist, er hann að þau eru bara vinir. Ég skil svo lítið. Nei, ég veit, þetta er bara kræfjandi móli. Hver er ógislega kræfjandi? Af hverju? Hver á barni? Machine Gun Kelly. Ok. Já, og þau eru hætt saman. Það var mólin. Svo verður að tala um að hún sé kannski að slá sér upp með nýjum ítölskum fóla. Hvað er svona kræfjandi í þessu? Ég held samt sko að þú ert komin 8-9 mánu leið, þú ert að í miður break-upi, ég held að það sé nú eitthvað vill sá sem eitthvað kyntröll. Já, það stendur með þess að ítalska kyntrölli neytar. Margir spyrja sig hvort að Fox er komin nýjan kjærsta. Já, sko, en þessi gæi er hann heitir Michelle Morone. Ég held hún alltaf bara eigna spanni og slaka hans á. Einhver hugulegt gæi sem ég séð, sko. Erstu að skoða hana? Já. Hvað er með marga á Instagram? Michelle, Já, grammið þess. Er þetta frægur náðungi? Er þetta bara kyntröll? En ef hann fór bara í lagamann. Það er ekki líklegt. Það vinnur í Jesk þarna í Ítalíu. Ná snúningsliftar núna, ná í Billy sofar og eldur hillu. Það er ekki heldur líklegt það. Hann er 15,7M á Instagram. Ok. Gerðu þið svona viklegt fyrir? Nei, þú veist að við höfum verið að berjast mikið fyrir því að við höldum að lagamæðurinn eigi mikið inn í þegar kemur að þessu. Nei, það sem ég var að meina ok, er þetta að segja mér hún hafði ekki getað að byrja með gaur sem er bara ekki frægur. Þarftu það að fara beint Núna er alltaf getað gert það. Nei, hún getur það ekki. Þessi gaur er ekki frægur. Voldrygum gaurin sem er ekkert frægir. Instagram hann segir I am Michael Morone Official 15,7M. Það eina sem stendur. Er þetta leikari? Hvað gerir þessu gaur? Hann er greinlega með, hann gefur út lög. Hann er þekktast að vera að leika ítalska kyntrölli Don Massimo í vinsalöð 365 days. Hann er hún að hest hérna. Hvað er að gera hérna? Steindi, sérðu þess að mynda á hann hérna? Þannig að þetta er þá bara nýjasta parinn. Já, þetta er endar ekki bestu þetta fyrir Kelly, sko. Ok, þetta er mynd. Hann líka með 1,6 like á þetta. Já, sko, hann er beru ofan á hest. Í bucketlistanum þegar ég fór á hestbucketna í 5 stiga frosti.
Ef ég væri Machine Gun Kelly núna, ég væri pingu lítill núna. Herðu, næsti móli. Skoða Instagram með það, sko. Er þetta búin að Skoða Instagram með það Okkar besti maður, Ben Affleck. Er hann ekki okkar maður? Jú Batman. Við erum bæði Team J-Lo og Ben Affleck. En hann ætla núna Svolítið þreytt par samt sko Ég er sammála. Ég ætla að vona að sé þetta var bara í Þau eru ekki par lengur. síðasta sinn. Game over. Nei, þetta er svona fórsíðu par líka Hann hefur engan áhuga á stefnumótum eins og er og ætlar að taka sér góðan tíma og finna sjálfan sig. Hann er 52 ára, hann nennir ekki að deyta lengur og ætlar að aðlagast því að verða einhleipur eftir skilnaði með López og ætlar, já, eins og hann segir hér, ekki að stökkja hann samband, ætlar að rækta bara samband sitt við börnin og fyrrverandi konu sína. Og kannski vini sína. Já, hann var bara vini. að taka Matt Damon og Leonardo DiCaprio og snekkju, hell í sig aðeins, það var gaman. Mér finnst alltaf Og svona svona aðeins eins og þú veist, hún líði bara best ef hún er bara með smá viski og eina réttu Hann er hættur að drekka. Já, hann líður ekki vel þannig. Ég hugsa hann byrja nú aftur á því sko Nei, hann á við vandamálastriða sko. Já Þá líður hann ekki best þannig. Ástæðan fyrir hann hættur er að því hann leið hræðilega þannig sko. En sko, Já, var ekki bara alltaf verið að tuða í honum? hann er naskur í slúðurinu. Ég ætla ekki útlöka sem er viski og réttu okkur núna, sko. Já, ok, en sko, ég ætla að koma með punkt hérna Því að Steindi þykist við vera The Oracle Ég er til að setja pening undir að Jennifer Lopez verður komið nýjan gæja fyrir páska. Fyrir páska? Já. Sko, það er, ég myndi langt í páskana. Ég myndi elda því betta. Já, ég myndi alltaf alltaf það. Því að hún er snögg back on the horse, sko. Hún er- Ekki jafn snögg og auðvitað. Hún er ásjúk og ég er ekki að reyna á fyndin og ég er ekki að gagnrýna fyrir þetta, hún bara getur ekki verið ein Nei. Við höfum bara séð það gegnum tíðina. Ég er búin að vera að fylgja, við erum búin að vera jafn lengi En er- saman. Við höfum okkar þannig vinni Já, 1-2 Já, eiginlega 2 Já. Næsti móli. Það er bara sjáum til, ég meina þetta getur gæst þess vegna bara fyrir jól Já, Hún er kannski ekki jafn snögg og Megan Fox hafa get back on the horse en hún er aldrei lausu fram á páskum, glemdi því. en það er Þetta ekki betta á það. Já, það er ekkert búið að staðfesta neitt. Nei. Herru, hérna, svo er síðasti mólin talandi stjörnupar að skilja, sko, það er einhver, þetta er svo skrítin frétt, ég sá þetta á öllum helstu miðlum, að það er einhver framleiðandi í Hollywood sem að virðist eiga nógan pening og draumurinn hans er að fá Angelina Jolie og Brad Pitt til að leika saman í einhverju bíómynd sem hann er að gera og hann er til að borga $60 million á haus til þess að saminuðu eftir, þau hafa ekki talað saman eftir að skilja hann 2016 og allt í rugli. Veitu hvað budgetið þessi gæi með? Þetta er einhver rómatísk dramamynd sem gerist á tímum seinni heimstyrjaldarinnar í París og fjallar hótelegand og áskonu hans og hann gefst ekki upp þar til hann fær þau tvö í þetta. Alltaf þetta 120M USD í þau tvö fyrir utan allar annar kostnað. Það var þetta bara dýrasta mynd allra tíma. Sko, og það er enginn að fara á þessa mynd. Nei, jó, Romantískt höð. Hvað er leikari, þú veist, að taka vennilega? Hvað er til stærstur að taka 20. Ég meina, Þetta er þrefaldar launin, sko. þetta er álfur, þetta er sinnum tveir sem Tom Cruise tekur fyrir Já, blockbuster. en svo er þetta líka, Er bara pitt að taka 20 miljonir vennilega? Já, ég myndi alltaf. Nó. En þarna ertu með samt ég gef honum það ef hann myndi ná þessi í gegn þá þessi mynd myndi fá þau talaði Hún myndi alltaf vekja aðtekið og hata hvort annað og allir vita það. Það er kannski interesting. Akkur ekki bara fá ykkur aðra tvo alvöru leikar, mér finnst þetta pínuskrýði. Herru, svo er það síðast þetta drengir, þetta var mikið slúður, ég varð að fara í 4 móla ég hef spurt ykkur að þessu áður Þetta mætti vera 10 mólar Já, en það var hérna, vitið þið hver Joe Burrows er? Nei. Fullt af fólki sem er að hlusta núna Segir örugglega idiots. meiri hluti kallmenn, en þetta er einn besti og einn heitasti quarterback í NFL. Við erum sko, ég er ekki Joe Burrows. mikið í NFL. Ég tek Super Bowl. Þetta er That's it. leikstjórnandi Cincinnati Bengals. Ok. Og veitir hvað hann var að kaupa sér? Hann er mikill aðdáðandi Batman. Nei, hann keipti sér Batman-bílinn úr The Dark Knight. Fuck. Hann var bara að kaupa hann núna. Hann er vantilega góðu launum eða ekki þessi meistari. Kostaði 413 miljónu íslenska króna þessi bíl. Það er nú samt ekki, ég hefði haldið að þetta verið dýrara. Hann er 525 hestöfl. Er þetta keirara bíl? Hann má ekki keira hann á götunni en hann getur breytt honum eitthvað aðeins og þá má hann keira á götunni. Þetta er basically bara með þetta bara í stofu heima. Já, þetta er bara, já, veist. Segir við strákar vil ég kíka á Batman-bílinn eða? Hversu Ég held með mikið- þetta sé ágætis fjárfesting hjá honum. Hvað heldur hann getur selt þetta á? Ég fyrir svona safnar eins og Stóni í Batman-bílinn. Ég var einmitt að segja það, ég held að þessi bíl mun alveg doblast með tímanum. Er það Ég, ekki? En hvað ætli sé mikið hægt að gera í alvörunni, þú veist, eðlilega var 90% þessu brellur í myndinni, hvað bílinn gerir? Já, hann er samt 500 og eitthvað hestöfl. Já, hann er 500 hestöfl, en getur þú gert eitthvað á honum? Getur þú opnað einhverja hlíf með takka og veistu hvað ertu með eitthvað það dís til stóð hann? ekkert, nei. Mér finnst þetta bara eitthvað áhugavert. Hvað myndi þið kaupa, drengir, ef að þið ættu jafn mikið pening á hann og mætti velja hvað sem er úr einhverju bíómynd?
Ég myndi kaupa hundabílinn og dömmen Svona spurningu átt að senda okkur bara leið og vaknar Ég myndi kaupa skjalatöskun og Pulp Fiction Það er rosalegt og sjá hvað í henni Myndir ekki vilja hundabílinn og dömmen? Jú, þetta er mjög góður Ég reyndar, ég veit hvað ég myndi velja Þetta var bíómynd, ég veit þetta er lag og myndband en það var gerð mynd sem heitir Moonwalker Ég myndi vilja hvítu jakkafötunars Jackson úr Moonwalker og hattinn Það verður rosalegt Það verður rosalegt, Egill, að þú kom eitthvað svar eða var þetta ofdjúft fyrir þig? Ég bara er þú þurftir þess að spurningi morgun Nei, ég bara, þetta er svo alveg vesen Ég meina, ég vilja vesti sem Arnold var í, þú veist Í Commando Það er rosalegt Eða þú veist, er ég verið Predator Er ég verið Hestin, True Lies Eða En þú veist að þú séð með allar Rambo-myndir Hestin í True Lies Bókshanskana í Rocky er í alvöru vesen Rambo-mín En ég gæti ekki senda á þetta í morgun Því þú varst náttúrulega að segja með spurningu Tekur það ekki einhverja 13 tíma fyrir þig? 8-9 klukkutíma 8-9 tíma, við ætlum að fara í auglýsingar sem við skuldum Og já, svo förum við í spurningkeppni Gilsarans Og sturla staðrendir í fyrsta sinn í langan tíma Þetta er Gaman að segja frá því að þetta er lagið okkar Péturs Jóhanns AO Technology, já, þetta er búið að vera okkar lag síðan það kom út Það er rosalegt Ég vona að PC sé að hlusta því að það er ekkert lag sem minnir mig jafn mikið á hann Þetta er lag sem að dansar alltaf við að fyrir á fóninn She wants it Justin Timberlake og 50 Cent Minningu erlendis að okkur félagunum Það er alveg til nokkrar, ég get lofaði því Já, og það er á svona tíma sem ég þakka Guð fyrir að samfélagsmiðla voru ekki konur inn Þá var þetta til einhvers staðar En það er hins vegar vorum við ekki að spája hristans upp í þessu drengir og fara bara snemma í spurningkeppni Gilsarans núna Ég menna okkur ekki Ég til það Já, við að það var það mikið að vera síðasta fösta Við náðum ekki að fara í það Þannig að við skulum tryggja bara hún sér núna Við erum í gýr og Eitt sem ég verður upp Í slúðrunu síðasta föstudag þá voru að tala um Hawk Tuah Girl, manstu Hún var scamming her friends Já, þú sagðir að you're gonna put your foot down Þá var ég því miður Ég var náttúrulega a fan Já Svo tók hún bara hér venjulega borgara og kipti af honum 500 miljón USD Held reyndar að ekki verið hún Ég held að hún hafi verið blekt svolítið sjálf En hún hefur samt að verið radio silence frá henn eftir þetta og Já, reyndar Það er skrítið, komið 8 dagar Það er ekki skrítið Hún er bara í sjokki Hún er örugglega bara beðin um að tjása ekkert um þetta Þetta verður svaka mál Þetta er bara lögreglumál En ég held, ég sammála mitt gísk er að hún hafi ekki verið, komist neitt nálsu það hefði verið góður í trúum að þetta væri allt bara solid og það voru einhverjir refir á bakvið Það held ég ætla ekki ég bara, þú veist, það var alltaf vinna með henni podcastin var komið á top 3 Já, hún lendi í einhver svona ógeðslegum gaurum sem að náða plantan bara að gefa þetta og stór græðir á þessu Þú sér hvernig hún er þú veist, skilur, ég kipar maður eiginlega trúið ekki hún sé eitthvað komin í eitthvað rafmynda svik einhver gæði sem heitir Doc Hollywood var vist þessi trúður sem var svolítið baku þetta Já, ég heyri það bara á nafninu þessi gaurur ógeð Hvað heit hann? Doc Hollywood Doc Hollywood Já, þú veist bara En herru, hvað var þetta áttu? King of Wet að því að DS er svo blöytur mánuður Já Og við vorum að ræða, hann er frekar blöytur Þetta er ekki í gangi Þetta er blöytasti mánuður ásins, það er bara hann Það er bara bæja mæl, sko Endalust að byggja um pössun, sko Sko, skemmtilegt þetta er að við farið þetta einu svona áður og þá var 5-5 Ok, ég held að Stundi var í clear favorite Nei, þú veist, það er alveg málið Akkur, því ég fættir í DS Bjóstu við að þetta hefði endað bara 5-0 Nei, ég giska svona Steindi væri svona 5-3 sigur Já, ég meina ég hafði líka að vera favorite en ég meina, við veist ekki vera að sanga þessu, sko Það var 9. júni 2023 En byrja, akkur King of Wet þá 9. júni er ekkert blödu mannur Sko, ég er bara hefðilegt góð konungur bleitun að skrifaði ég í Svega en eftir þá keppi Hvað var rigning á Íslandi? Hvað Já, það gæti að vera eitthvað þannig Bara rigningasumar og alltaf rigninga Já, við þurfum að fletta þessu, við veitum hvað þetta er skrítið Nei, við þurfum ekki að fletta þessu Þetta var King of Wet, þetta er annars skipti og þessi geti verið reglulega Svolítið þannig kefni 8 spurningar Myndið þú segja að þú væri blautari en the average Joe? Erfið spurning Já, ég myndi alltaf það Verður maður ekki að vera hreinskilin? Ég myndi halda að vera það aðeins Já. Bara svona aðeins Ekki mikið Jó, ég held að sé mér þess að slata Er það? Já, í desember kannski Það er búið að mikið að gera Já, í DS Já, en ekki almennt Nei, við erum ekkert nýri í bæ á fyllir Ég er bara, við erum aldrei þar Nei, svona í, já Ég held samt að svarið er að vera já Þú maður auka það
Ég er bara Líka það okkur. Líður vel heima bara Bara flöskuborð og eitthvað Það var gaman Vitið þið hvað það var? Æ, ég nenni ekki að fara á Jó, ok Nei, ég ætlaði bara að segja að þú veist, ég sá eitthvað ríl daginn og reyndar ekki hérna á Íslandi þetta var úti og þá verið að spyrja fólk svona hvenar svona fólk finnist svona og einmitt að hætta að fara niður í bæ á klubbin það var þannig klubbin og það voru einhver sem sögðu bara þú fer bara skiptir engumáli Það á að vera þannig If you feel like it, Það er Ívar Guðmundsstrategin bara langar að fara á ferð Það er langflestir sögðu 29 ára eða svona 29, sögðu svo kannski 30 Var það könnun á leikskóla? 30 Hvað var þessi könnun tegin? Hæ? Það heimska könnum að þetta Nei, það því að sko leið og mátt fara á skemmtstað þegar þú ert tvítur Allir félagi mínir eru sko, þeir eru fullir í bænum núna þegar þú mátt fara á skemmtstað tvítur þá að fyrst sem þú gerir er bara, herru, ég er á tvítur til að fara á skemmtstað það skilur, það er hjá mörgum og svo spólar bara 10 ár fram í tíman Já, spólaðu 20 hjá mér 30 hjá þér Nei, ég er ekki að þá niður í bæ Já, Mér finnst ekki það því. Nei, það er næsta Það var gaman, ég segi bara plönum hérna flöskuborð Já, ég er til í það Ég er til í það, sko 1-1 Keyrðurðu þið í gott mökk í gær? Nei, því miður Já, ég Ég gerði var það, sko ákvað að vera bara með fjölskyldinu og börnum Hörðu, hann er komin in the lead Ég gerði það, The sko favorite Það var frumsýningapartí, ég varð að gera Já, það er ekki að Nei, dæma ég hér bara- þetta sko Ég tók nokkra, ég má Ekki að ekki hrista ljúga hausinn, það er ekkert að þessu Ég tók bara þetta er nokkra fyrir gær, en ég kerði ekki mökti 3 og En svo er það þetta líka Það er ekkert Ég að varði ekkert að gera það Nei, Það er ekki hann, það var bara frumsýning Ég Já. get að fara svo bara heim til bíó akkurat En svo það var síðan svona eftir partí Á púki Já, þú ert líka stemningsmaður, Stóni Já, Það svo bara en- keyrur þetta í gá Kjáka meistara Hvað fylliböttu varstu hjá til 3:30 Já, Það varst ekki á samt þar eina sinni fasta Nei, ég endaði heim í Magnúsi Leifsinni leikstjóra og sem er að leikstýra þettunum Við enduðum þar og Það fengum okkur smá rauðin Magnús Leifsson Já. Hljómar svo álfuru mistari Já, Var hann með rauðin og Maggi Leifs, Já, veist það og bjóð Já, Þú já, ég heitt bara hann. Þetta er að vinna með hann Já, hann bara Vonandi sem fyrst. Hann sótti rauðinslösku og við sátum og rauðluðum aðeins Stemningsmaður Hann er komin yfir, Steindi Góða blöð Já, Aðeins að pikka þetta upp já Ég langar að vera king of wet Ég meina þú veit Sko þetta er alls ekki búið Nei En menn eru hreinskilnu Því að menn gæti ótt í það að fara að ljúga sko, svona, Ég er í þannig gír núna Sumarspurningar Ég eru ætla weird. ekki að ljúga neinu Ok. Ég lofa Gerur gælur blöytar Új Þetta það er ekki hægt sko Það var herð Það er bara, ég er að horfa á fullt Það er umferð þetta fyrir utan fullt af fólki og krakkar Þetta eftir er í ógæslega spurning maður. Ógislega, bara ég hvet fólk til að skipta þér á bylgjum Reyndar er þetta miklu Ég gróðar var að lofa sjálfur mér, ég ætla að svara öllu Ég er ekki að fara að svara þessu Ég ætla að hvetja fólk bara til að Nei, skipta nú þér verður það hreinskilnu Excel. Það er alveg mál Já, Það er skemmtilega þess að spurningu sko Ekki svo ég Get viti ekki logið þarna Já, Ekki svo ég viti Ekki svo ég viti Nei, bara Þú sama valið kynningvæsli maður landsins Já, fyrir 2-3 ára röð 20 árum síðan Ég lofa því að var heldur marga blöytar yfir því sko Herru, nefnum please að fyrir næstu spurning Þetta er ógislega Gerðu það fyrir mig Hvað segir báðu nei? Já, please Ha? Ég ætla bara að segja samblöð Akkur, þú getur ekki alltaf Nei. sett á mig Nei, ég er bara- Þú gerir þetta Jú, alltaf það Ég gerir bara- það. Na, ég segi bara saman blöð Settu það á þig. Ég er bara eðlilega með Taktu bara ákvörðun Ég er bara með eðlilega er ég með sama svar og Steindi þú. út með yfirvaraskegg, greitti hliðar, aldrei verið huggulegri Nei, ég er bara Ég satt sko svarið að ég verið gælla Já Þú verið Herru, takk fyrir það Og hvað er ég það bara sköllóttur og þrútin ógeðslega með hérna Þú ert líka mjög huggulegur Nei. Þessu stata með headphone Ég er nefnilega svolítið þrútin sko Þess vegna finnst mér að vera svolítið Verið að gefa svolítið þennan Já, bara- Þeir eru svona dippla svararna félag Já, ég get Þetta var það. bara, ég ætla að vera auðvitað það já og söguna Já, Ef klár ekki farið í næstu Ok, þannig að enda 2-1 Já. Vannstu við að standa reiður að benda á penis á mönnum í sturtu Þetta komið aftur Ég held að þetta verið búið Nei, ég hef aldrei Þetta er ekkert komið aftur Þetta Ég- kemur occasionally Já, inn ég Það hef aldrei- sturtur eru blöytar Þetta er king of wet En byrja okkur Já. með King of Wet Já, þetta er sturtunni, já Það er blöyt Já, það er rétt, já Nei, ég hef aldrei gert það Staðir reiður Já. Svona mjög reiður Bendir á penis Bendir á hann Það er svo fyndið að Egil heldur að vinna því sem sundaðarverður hafi bara verið fóstbræðarskett Ég veit það Mér langar eiginlega ekkert að leiðir þetta hana, því að ég með skaman hann haldi þetta svona í Sko ég alvöru. veit ekki hvernig það var við ykkur En í Kópói Þegar við varum Kópóslegin Þá voru gæjar Vel reiðir Að benda á penisa
og segja, drullist þessu að þróa ykkur Jó, ég tengi alveg það og úr skílunni, drullar úr skílunni og svo horfði hann á penisina þegar þú fórst úr skílunni svo náður í sápu og hann horfði ennþá á penisina þar Nei, þá var þetta orðað eins og við það var það sem gerðist þarna Nei, það var enginn að horfa Varstu ekki í því? Ég vona hann sé hættur Hvað meinar það? Þú ert að tala, Hvað Einar? Hver er Einar sem að, þú sagður Einar? Nei, ég sagði ég segi ekki Einar Það er komin að hála nýs þetta, ekki fara næstu bara Ok, þetta var ekki, þú varst ekki þessu Nei, ég var ekkert, ég var, sko, strákar Ég veit að þú þarft ekki útskýrið Nei, ég er búin að segja ykkur Ég misti þetta ekki aðstæðlega vinna Nei, ég er búin að segja ykkur þetta margótt Og svo veitir það Herru, það er engin að þessu sko Hverki, ég er bara að segja einhver félagar. Já, einhver vinur þinn kannski Ég sé þetta ekki Já. Þegar krakkar koma í Þessi eini spurbuxum var og í því. kemur gæi, drullar og buxum Já, það var engin þannig Og svo allavega hann á ekki að halda fórum að horfa samt Nei, það var engin Hann þarf að sjá þannig til þess að hann sápi sig Já, sko Það er allt í lagi kannski. Það er öllum Það er það sem hann gerir í sundlaugunum. Ég get lofað því, það er engin baðurur í dag Það er öllum drullu samátt að fólk sé eitthvað ég veit ekki, ég var aðalega bara að fela mig strax. Ég var bara að reyna að fela mig eins og ég gæti inn í húsinu, einhvers staðar og svo var ég upp í turni og það var ég var mikið kvíðaðar af því að þá er það minni ábyrgð Ef einhver druknar Já, svona, skilur eitthvað slys eða eitthvað. Ég átti alltaf að vera fyrsti maður að spotta það Já. og ég var á nálum að vera þar sko, af því að ég er auðvitað með gaur sko. Þetta nájaðasti maður sem ég þekki Já, en svo var ég alltaf í kallkerfinu og ég þekkti marga sem voru onni og var að hræri í mönnum og vera með svona djóka sko. Steindir ennþá henni lít og 4 eftir Byrja, það er bara 2-1 ennþá Já, það þú er 4 eftir, 4 búna 4 eftir Ok. Þegar þú sást Rikka G standa upp úr bimmanum í hvítu buxunum á sínum tíma Flottnaður Nei Jú, kannski á kinnunum Kinnunum Hvernig getur þið blotnað þar? Af því að það lágu tár í hlóð svo mikið af þessum texta Jú, ég ætla að fá stiga þarna Er það ekki? Já Hvað meinar þau? Það var, ég gleymi aldrei þessu moment Ég gleymi aldrei þegar hann lagði frutanina Já á his new Beamer í hvítu þröngu buxum Ég gleymi því Nei, Það var eiginlega rosalegt. best en hann fór að ræða hérna kaupin og hvað bílinn eitti og svona þá hló ég það mikið í táraðist En svo seldi hann Þetta er þannig að kaupið er bíl og einhver norar hvað hann eyðir svona Svo með tímanum er þetta einhvern veginn ekki alveg spennandi og fókus bara hvað hann eyðir þá selur hann Sem var ekki að gera, hann seldi hann Já En Stóni, þú Nei, ég flotnaði ekkert Nei, það er ennþá 2-1 Þrá eftir Ertu búin að bónaði bílinn fyrir jólinn? Nei, það held ég ekki Ég veit ekki eins og hvað þýðir Þú börst til að frasa til Ég ætla jólunum svo Það er að vera ár síðan Á morgun er ár síðan og hendur ég hann að frasa Að bóna sér bílinn Þú átt hvað það er að bóna sér bílinn Stendur? Veistu hvað það er núna? Já, sko, nei, ég veit ekki hvað er Þegar þú ert komið alltaf að meiningu Það veit allir sem að horfðu á litlu jólun síðustu Hvað varst að tala um? Að fara bara og láta bóna bíl Nei, að láta bóna á sér bílinn Þá segir þið láta bóna bílinn sinn Já, ég sagði Ég mismælti, ég sagði bara tilvælega að fara og þú veist bara geggja og láta bóna sér bílinn og þetta var basically bara hérna, þeir voru með eitthvað geggja tilbúð bóni ég meina, ég veit ekki hvað þið er í alvegni Hvað þýðir þetta? Ertu búin að raka á í pungin fyrir jólin? Það spyrja því Já, tala um það Talaðu bara mannamál Það er sem það þýðir Frasið þinn Fyrir jólin, ég meina, hvað meina Ertu mikið að seifa þetta nýri? Þú er að svara Þetta er alltaf sama Það er bara samvætti Þú er að svara þú Getur aldrei svara Það er, hendur sig Þetta er ekki teimnismál Ertu að snirta þetta nýri? Já, ég meina, sko Vil ekki bara allir líta ágætt lút bara Ég láti ekki sem kjánar maður Nei Ég ánar ekki fengið þessa spurningu og blöð Það er ok Það er 2 eftir maður Hvað sagði þú blöð? Hvernig svaraði þú? Ég sagði, nei, ég er ekki búin að því Við munum kannski gera það einhvern veginn Ég er ekki búin að gera það núna eitthvað nýlega Hvað munum þið muni gera? Ég sagði, ég mun kannski gera það fyrir jólin Ég er ekki búin að gera eitthvað nýlega fyrir jólin Ein löng núna Og sen er hinn stutt Hefur lendið því eins og King Richie er lendið þessa dagana að konur í hverfinu er að mæta fyrir utan hjá þér og standa fyrir utan heimilið þetta að tvíklikka sig yfir jólaskeitingunum Er fólk að fara heim til ykkar? Standa fyrir utan Standa fyrir utan Sást ekki telið þáttir Nei, ég er bara aftur að horfa Það er ekki að gera þau minnstök að segja að fólk að vera að kíkja á jólaskeitin Já, það brjála að traffi í göttunni Ég var alltaf að ofræðu þetta og byrjaði bara að grenju hlátri bara að vera umferðandi
hann er að breyta því að sé ykkur að tíklikka sig yfir þessu. Nei. Að standa fyrir utan. Hvers getur sér ekki opna gardinu og kíkir út á 10-20 manns fyrir utan. En hvað var spurningin? Hefur þú lent í þessu? Nei, ég hef ekki lent í þessu. Þetta er svona mikið skreitt hjá honum. Já, en að setja á pallin. En það var samt ekki fólka, þetta var bara Rikki was caught in a lie, sko. Já. Skrítið alltaf að setja þetta í 20. oktober. Það er svona sem er aðalega weird þetta koncept, sko. Það er nei hjá mér líka. Það er 2-3 stóni. Hann er bara að vinna þetta. Blöð getur fengið punkt. Ég get bara að jafna. Hefur einhver tíman á lífsleiðinni miðsvæðið á þér verið bleitt með Aftur ekki bara að segja allir að taka upp. Þetta er síðaskeitt sem þetta. Nei, eftir hún skammaði, þetta er síðaskeitt, það voru aldrei aftur. Þetta var last time. Akkurat. Þetta er einhver tíma gæst og þetta er punktin. Já, það er allavega. Jú. Þú þarf punkt, Andar Blöð. Þú þarf punkt. Já, en við skuldum auglýsingar. Steindur þarf að svara. Það er 2-2 núna. Hvað sagði þú, Steindi? Þetta er bara stórmestari jafntefli. Nei, farið ekki punkt af það. Takk veitir, þetta er stórmestari jafntefli. Aftur X. Frábær keppni. X annað árið í röð. Þetta er bara æðislegt. Það er spennandi 2005. Ekkert smá. King of Wet. Já, ég er að deyja úr spenningum. Þetta er topp tónlistarstöðin FM 957 Þetta er besta rappla síðust ára, drengir. Það er bara staðfest. Og þetta á netinu er það flottasta sem ég heyrst í rappaði. Sko, þetta er ekki Netan. Já, tala minn skít. Já, þetta er ekki Þetta bara er ekki í höllinni 31. maí og ég get ekki byggðið. Já, þetta er heldur ekki bara besta rappla sem kom eitthvað hérna, þetta er bara með betra rapplu sem hafa komið út Bara ever. Já. Þannig að hérna En það er brjála að gera hjá Æskars. Ég átt að fytum eða netuna klukkan 9:00 í morgun. Það sagði að brjála að gera í preppi. Hann komst ekki, klukkan 9 í morgun. Já, þeir eru það er náttúrulega höllinu þeim alla helgina. Já, þeir eru æfa, þeir eru með mikið dance moves, sweet dance moves, sko. Já, ég var að rósa fyrir það. Ég tók hérna auka þátt með þeim í blöggastinu og þá voru þeir að segja mér hérna Netan og Frikki Dór að þeir eru 6 daga vikunar að æfa dans 6 tíma á dag. Þú er búin að gera það núna, það er alvöru sjóa Já, þetta já. inn. Það er alveg tími sem fer í þetta. Já, ég elska líka bara að menn séu með svona mikið metnað ennþá því að þeir geta alveg mætt þarna og bara sungið fyrir grislingarna. Já, þú þarft að senda fólk út, skilurðu. Alla í skíunum. Þeir fá líka alveg payday, þessi mistarar fyrir þennan sólarheng. Eru þið tilbúinir drengir í fyrsta sinn í langa tíma sturlaða staðrendir? Já, og takk. að þær komu vel alltaf á sínum tíma eftir spurningkeppni Gilsarans. Ég er helviti peppaður fyrir Ég veist það. Sko, Tommi Steindós, ef hann er að hlusta núna, hann er búin að biðja um þetta í nokkra mánuði og Tommi, it's time. Það er komin tími á sturlaða staðrendir. Það eru skemmtilegar. Það er margt annað sem ég til að ræða við ykkur. Hann líka bara ástæðan fyrir því að kælinn er tómur í dag. Það er einmitt Tomás. Nei, hann er búin að róla í honum, held ég. Aldrei ekki. Er það ekki? Ég meina, hann er með passa í En hann er með leyfi. Já, hann er með leyfi. Ef einhver má fara í hann, þá er hann og King Richie í hvítu galabóksunum úr beimanum. Það er svolítið þannig við Og erum að þráin. fara í sturlaða staðrendir eru tilbúinir drengir. Þeir þurfum að spotta og hlustendur. Það er einn rosaskiptur hann inni. Og fyrsta er Rap Rage er þekkt reiði sem myndast úr hún nærði ekki að opna pakka. Nú spyr ég, hafið þið lent í þessu drengir? Hafið orðið það reiði fyrir að opna pakka að þið farið í Rap Rage? Rap Rage? Tvöfalt vaffi. Ég sé yngri dóttir mín að gera þetta. Já. Ég er nefnilega séð báða sinni mín að lendi í þessu. Sko, en þú lendir ekkert í einhverju rosa vesina það nokkuð, ekki fullorðin, babies kannski mögulega. Já, en ég held þetta sé líka fullorðin. Þú verður bara orðin reiður og pirraður að þú getur ekki opna pakka. Og það flokkast Rap Rage, stöðu staðrind. Það er rosalegt. Næsta, meðal manneskja eyðir að minnstakosti 3 tímum í dag í ekkert eða unnecessary activity eins og þetta heitir hérna. Já, og eyðir Sem er það bara ekki neitt. Já, þá ertu bara að gera eitthvað sem að skiptir engu máli, hjálpa þér ekki, eyðilegur ekki fyrir bara 3 tímar á dag sem fari í ekkert. Bara að labba í skopin, opnan, horfin, lokar honum. Veistu hvað ég gerir þá? Fyndi og segir þetta. Og það er kækur hjá mér. Ég get aldrei komið heim til mín á þess að opna ískapin. Ég er ekki að fara að fá mér neitt og ég veit alveg hvað er í honum. En þetta er bara algjör kækur. Ég kem heim, ég opna ískapin, skoðan, lokan. En byrju, ertu að tala um Það getur ekki hætti og veist af þessu getur hætti. Nei, ég bara virðist ekki geta hætti. Það er þetta ekki bara OCD? En sko, svona út með þráhyggju. ACDC? Nei, þetta hljómar eins og svona þráhyggja sko. Nei, þetta er svona bara rútína hjá mér. Stóri er ekki að reyna þig. En ég held Steindi að þú eigið svona 5-6 tímum með að gera ekki neitt á dag. Ég ætlaði einmitt að segja Stóri potar í sig, hann potar í andlita. Já, það er ekki að gera neitt. Nei, ég Það ætlaði- er unnecessary Hann er satt activity. svona fegrunar. En málega, dæmi, ekki? ég eigið ekki mínútu. Ekki einni. Ertu eitthvað rugglaður? Það er bara Það er Hver enginn í kringum mig sem eyðir jafn miklum tíma ég ger ekki neitt og þú. Já, en Hver sko, mínúta hafa það blöð? Já, en sko málega er að þú verður átt að því að ég, sko mín vinna fer að mestuleiti fram í höfðuna mér sko.
En þegar þú ert að labba íbúðina hérna og Þá ertu að vinna. potandi andlitaðir, það er unnecessary activity eins og þetta flokk. Ertu að hugsa skets þegar þú ætti að poti og labba í skap? Já, ég er aldrei eitthvað neina Það er ekki að hugsa neitt. Nei, Það er bara svona ein fluga í hausnum á honum. Ef það er rétt þá er þetta, það basically er hann að vinna í rauninni ef hann er að hugsa brainstorma. Ég er aldrei, þú veist, ég horfi ekki eins og bara sjónva. Ég hef engan tíma. Þá ertu actually að gera eitthvað. Við erum að tala bara það sem þú ert ekki að gera En neitt. þú ert gamer, Ég voru lítið, ég er bara að vera mjög lélögu gamer. svo hristir þig. Já, en gamer er ekki Þetta tekur allt tíma. Er ekki að skilja hvað ég er að tala um? Já, við erum bara að velta steinum. Já, en það er til dæmis, þú ert að geima, það er ekki hluta þessu. Það er verið að tala um 3 tímar, það sem hún gerir bara ekkert. Það er ekki hristingarinn eins og ekki gaming, ekki sjónvarp, ekki TV. Það er activity. Þetta er basically bara að labba í skopin, opna eitthvað, gera á labbun, kíkja út úr gluggan eitthvað. Og bara verði ekki að gera neitt. 3 tímar í Það það? er bara er ekki Meðal rétt. manneskja. Ég held ekki. Ég ætla að kalla þetta En að hrossast. fara einhvern veginn og fara á vísi út í vinnunni, átti að vera, segjum við, ég var að svara e-mailum, en svo fer ég á vísi Nei, það og... flokkast um activity. Ég var að lesa um þetta. Það er rosa. Að fara á netið er activity. Þú ert basically að tala um að gera ekkert bara. Jú, bara Lappi eins og- hring. Já, poti andlitið á sér. Já, en þú veist, ég lappa alltaf og svo skrifa ég og lappa og ég Já, set þegar þú ert að ekki labba, þú ert bara. ekki að gera neitt. Jú, þá er ég að, þú veist, reyna að leysa þetta, skilur við. Þetta var stjórnum. Já, sko, þessi var góð. Já, Það næsta er sem við komum með í langan tíma. Ég held að þetta sé Þessi var hrossast. skemmtileg. Hér kemur, já það eru nefnilega góður í dag. Hér kemur rosalega sem ég vissi ekki. Humar getur ekki blikka nema hann blikki 4 sinni í röð. Þannig að sjáu humar blikka, þá sjáu hann blikka 4 sinni. Sjáu, svona. Ég vissi ekki svona að vera með augun. Nei, Nei, ekki. Humar. Það eru ekki sér humar. það Jú, er að sjá náttúrulega. Sé hann ekki oft. Hann slappaði bara veggi og... Ég sé ekki oft heilan humar. Ég Sé hann þú bara sé í disk, bíómyndum bara þegar svona halda á búta af honum. humri, Já, þú veist, þá sé alveg það eru auga á honum. En það var búið að drepa hann, þú veist, ef hún er á disk, þú veist, þú ert að borða hann. Þú veist, ég meina, jú, ég vissi eins og maður verið með augun. Ég vissi ekki eins og hann geti blikkað, sko. Nei, en alltaf þegar hann blikkar og blikkar hann 4 sinni. Komin óvart. Já, that's weird. Þá er það næsta. Þessi hérna fannst mér mjög áhugaverð. Blautir draumar eru mun líklegri í lögn en djúpsvefn og algengast er þegar þú leggur þig fyrir hádegi. Segjum til dæmis að vakni snemma, leggur þig aftur fyrir hádegi, þá eru mesta líkurnar að fá blautan draum. Þetta er svolítið en að taktu King of Wet sem á hann. Já, svona þú talar um Ekki? það. Blautur draumur. Blautur, já. Hefur þú vaknað með súpi í klófinu? Súpu, þú veist að það er súpa, það þýðir að þú sett bara með graut í klónu. Já, ok. Linan, þá ertu með linan. En Þú hefur ert þú alveg að vaknað? vakna með búðing. Já, nei, en hefur þú vaknað og að eitthvað búið að gerast? Sko súpa, þá ertu alveg dött, sko. Það bara er ekki Ok, líf í þú honum. veist hvað ég er að tala um. Já, þú bara. Súpa. Nei, þú ert með Ég er súpu ekki í langar að klónu. vera æla. Hafið þið lendið í þessu? Egil, hefur lendið í að vakna og að... Bara vaknað Ekki, þú veist. og hérna okkar maður er í stuði eða? Nei, það var allir lendið í því. Hvað er það að tala um? Ég er að tala um bara þú ert búin að klára. Búin að klára? Bara í draumum. Nei, það held ég að þú lendir ekkert í því. Jú, Já, ég held þú lendir. það er blautu draumur. Þetta hefur verið mynd, það var- svipurinn á stóni þess að búin að klára Ég held hana. að tala um blautu draumur, ég held að tala um erotísku draumur, sko. Nei, blautu draumur er þegar þú vaknar og það er bara Já, búið. Og nei, þetta er- Ég held ég ekki lendi svona eins og þú, þetta er svolítið extreme case og útskýrir Er hana. þetta ekki aðalega þá kannski bara svona einmitt ykkur ákveðin viðkvæmin aldur sem lendir í því? Ég veit það ekki. Það verður mjög sérstætt að fullorði maður myndi lendi í þessu. Já, samt, svo eru kannski fullótti menn sem að lendi í þessu sem er að hlusta. Já, já. Ég meina, þú veist Við dæmum það, það getið væri þið gaman, bara- það væri gaman að fá þá skýrslu. Endur að senda okkur línu og láta okkur vita. Ég persónulega verði alveg til í svona draum. Það ekki? Er það? Vakna allur þannig? Já, bara fara í nýja nærböksur í styrtu. Herru, næsta, ræktin og að vestla er það besta sem þú getur gert við streitu og kvíða. Ég tengi við ræktina, en ég vissi ekki að vestla væri að fara að vestla. Það hljómar sem Ég held að myndi bara svona Já, auka kvíða og... Sko ræktin, það er science bak við Ég að tengi ræktin mjög vel virki við það. sko. Það er líka science á baku töluleiki. Þannig að það er ótrúlegt að það sé ekki gaming að Það er að versla. Já. En þú veist að eyða pening í vittlösu, það er Það er sniðið. greinlega eitthvað að sem að gerist bara þegar þú ert að af því- vestla og það fer að hugsa um eitthvað allt annað heldur en kvíða en á streitu. Ég get sagt þér að og svona æfa barda í þurftu líka og svona, þetta er rannsaka. Það er bara æfa. Já, nei, já, ég segi, þú veist, að þú ert að æfa eitthvað, að þú ert að spila töluleik sem er, þú veist, hann er krefjandi, þá ertu bara að hugsa um töluleikin og þá ertu að slaka á. Já. En ef þú ert að Það spila getur til hjálpað. dæmis bara að þú verður að spila bara eitthvað leik, þú veist, eins og fútbolmanager og ert að horfa og segja hann bara
Það held ég að virka ekki. Þú þarfst að vera bara í action geðviki. Þú ert að fara djúpt inn í hann. Það er ekki bara the gaming world. Þú ert að sæna þig út of the real world þarna í smá tíma. Þú nærði ekki að hugsa neitt the real world ef þú ert komin bara á vígvöldin með byssu. Það er vesen í lífinu og eitthvað áreiti og eitthvað. Það sæna þig in the world og slekkur öllu vesenni. Ég held það, já. En hvernig virkar það með að versla samt? Já, ég skil að ekki. En gimmi virkar ekki staðfesta. Það er 100%. Næsta, það á að taka þig 10-15 mínútur að sopna á kvöldin. Annars er eitthvað rangt. Það tekur mig svona 35 sekundur. Ég leggst á kottan og ég bara át. Það er líka þú sefur illa. Þú sefur illa stóni. Það tekur mig ekki einu sinni. Ef þú ert undir 5 mínútum að sopna þá stóð you're sleep deprived. Þú ert að fara í helvíti skrýmuna. Þverhausið. Kalla mig þverhaus. Of töff fyrir það. Veistu hvað ég er mikið af clients. Fyrir hvernig er þetta reyna bara töff í svefni líka, Steindi? Sko, máli er að ég er ekki töff í svefni. Nei, ég er nokkuð fyndin í svefni. Ég segir nú opin munnin og er okkur setur ekki grímin á því og andar eins og maður? Ég bara á ekki svona grímisöður. Nei, það er þetta að kaupa hana. Þú átti þetta áttan ekki. Það er alltaf það að hvað er ég að fara bara láta krónu og kaupa grími? Egil, gefur þetta í jólagjöf, allar að nota hana. Veistu hvað ég er með marga clients bara sem voru að díla það nákvæmlega saman þú settu þess að græja á sig og sagðu bara lífið mitt þetta er nýtt líf. Hvernig þá? Ég er allt í einu bara vaknar út kvildur. Að þau ná að sofa? Bara þú með góðan svefn. Ég hef bara fína orku sko. Ég vil ekkert endilega mikið meira orku. Þú sefur aldrei passa þér ekki of orku mikill. Það er þess að græja. Tökur til hún, prófa græjuna kemur gaggrinu, faglega gaggrinu hvað. Já, jú, ok. Getur þú græja svona grímið? Kostar 300 USD á Amazon. Það er bara minnst að vesen í heimi sko. Nei, betur, er þetta ekki svona sem þú þarft að tengja í súrumskút og fá því að lækna? Það er kannski verið 20 ára síðan. Betur, hvað er þetta að tala? Það er komið 2025 sko. Þetta er bara minnstamáli heimi í dag sko. Betur, hvernig er það? Hélst þú myndi bara liggja í rúmi allir út í vírum? Já, ég hef farið heimi. Þetta er bara orðið svo lítið mál. Þú bara kaupir nú, þetta er svo algengt líka. Fólk kaupir það bara Amazon, shipað heim á 2 dögum. En það er svo mikið skemm líka. Það þarf að kaupa eitthvað rétt brand. Já, ég förum alltaf í bara virtustu típuna hana. Við verðum steinu með þetta. Já, næsta er ógeðslegt, drengir. Bedbugs, sem er eitthvað sem ég hræðist bara eins og pest. Samt kemur töskunin alltaf á gólunu opna á hótelvíkinu. Það er bara fakt. Og setur hann ekki fristið og kemur heim eins og stóni sko. Nei, af því ég er ekki rugglaður. Ég er bara vennilegum maður. Ég geymi aldrei töskunin opna á gólfi í hóteli. En vil ég heyra viðbjóð? Nei, ég ekki. Bedbugs býða í loftinu eftir að sopnir. Það er heyra á öndun þinni og sitt sopnaður. Þá láta þetta skara skriða og fara í rúmið. Það mennur að býða í loftinu. Að láta sér síga þegar þú ert vakandi þá er það ekki að býta þig og er ekki rúmið. Er það bara upp í lofti? Það er ekki með síga það niður. Þetta er ekki spiders. Nei, en þetta er bara þannig. Það býða í loftinu. Þið með ekki googla þetta núna því að eitt er hrosseskítur. Svo heyra þær á öndun þinni og sitt sopnaður. Þá fara það niður og láta þetta skara skriða. Já, þú komin í djúpsvepp, þá koma það niður. Já, að vita, herðu, ok, hann er sopnaður. Let's go. En sko, þetta er ógeðslegt. Er mikið þetta á Íslandi? Já, allt mór. Mikið. Er þetta ekki alltaf að þú kemur þetta með? En eitt að fá að jákvæða við þetta ógeðslega land sem við búum á hérna. Bugs. Já, ekki moskító. Og þetta er ekkert ógeðslega land. Eina landi í heiminum sem er ekki með moskító. Við enda með hérna þessu ógeðslega lúsmýst allir hérna. Segja fólk sko. Ég sá viðtal við Steinar Smára meindireyði sem hefur komið til okkur í blöðkasti. Muni ekki, það resta á rotta, hann var að segja okkur þetta allt. Og við einur hans bara allt í hennu var komin einhver kúl á ennið honum og það sprengdi og komið pöttru. Það er bara ógeðslega sem ég heyrti. Ég bara gæti ekki sofið. Nei, sú saga hönda mig sko. Við þurfum eiginlega að fá hann aftur sko. Að fá smá skýrslu með þetta allt saman. En ég sá hann daginn að hann var að segja að þetta væri bara allt morandi. En byrju, það býtaði það ekki? Jú. En ef þú vaktar alltaf dag og ekki með bit, þá vantarlega ekki með bedbugs. Nei, það býtaði. En það geta ráðist bara á annan makan, vissur það? Já, en eins og nú ég er aldrei bitin á Íslandi. Er það ekki nokkuð, I'm in the clear, er það ekki? Já, líklegt. Thank you Lord. En með okkur ferðast sko. Þetta var það tiny bedbugs að það býtaði og samt kemur ekkert far. Það myndi, ég hef skipt þetta við það. Það myndi klæði út allt. Já, þú ferðast hann svo mikið. Þú á Tenerife bara annarkur dag. Ég var 19 dag á tenni, ég var ekki bitin einu sinni. Nei. Það er ekki að goddamn record. Jú, en málega, það kom nú tenni fyrir þetta daginn að það væri nú allt morandi bedbugs það líka. Ég myndi kíkja undir tíma. Það veldur á hvar þú ertu. Já, og bókar þið okkar. Og síðasta, þú getur ekki nærða í svefni og ég spyr núna drengi, hvað er þessu kjafta? Sko það er, ég sagði þetta margótt, þú ert á það góður þessu blöðu. Það er
margar líkur að maður Það er giska bara á. hratt yfir og þið erum ekki ska Rap Bridge er þekktur eyðir sem myndast þegar þú nærið ekki að opna pakka meðal manneskja eyðir að minnstakosti 3 tíma á dag í ekkert humar get ekki blikka nema að blikka 4 sinum í röð blautu draumur er mun líklegri í lögn heldur en djúpsepp algengast þegar þú ert að leggja það fyrir hádegi ræktin og að versla er að besta við streitu og kvíðar þá taka í 10-15 min að sopna á kvöldin bedbugs býðið loftun eftir að sopnir og láta svo til skara skriða og þú getur ekki nærðað í svefni Sko fyrir mig er þetta náttúrulega að versla sem það hljómar sem manjur eða humarinn Það er þetta tvent sem sko raskar mig hann Mér langar að taka 3 tíma að gera ekki raskat okay. Nei, en svo er bara fullt að liði í heiminum að því að þú tekur heiminn það eru svo margir Þú ert mest í þessu Nei, veistu hvað þetta að segja? Ég get ekki útskipta nóg Ég ætla að þú setja svona 4-5 tíma á dag Ég ætla að segja hérna að það er ekki að þú getur ekki hnerrað í svefni Já, ég hef reyndar ekki hnerrað í svefni Hvernig veistu, út svoandi? Hæ? Út svoandi? Myndum við ekki vakna? Já, nærri í svefni Ég ætla að segja að sé hægt að hnerra í svefni Ok, þú segir það sem kjaftaði, hvað segir þú, Egill? Þetta er verslaði humar Rétt! Jóhanna til Humar reikst eitthvað blikka 4 sinum Hörðu Það er bara Ég tek þetta inn í helgina sem að win Sjálfinn á morgun og ég náði þessu Herðu, það kom tíma á jólalag, drengir Við spilum fá jólalag í F9 blöð Hvaða jólalag viljið þið? Ég myndi segja nýja lagi með Mansvers og Johanna eða Muscle Bells með DJ Muscle Bells Nei, ég er til í hérna nýja lagi með Svessa og Jóhanna Það er geðvegt Það verður, herru, ef við ekki láta Mér það finnst taka það það er það gott jólalag að mér finnst þetta að vera bara á repeat allstaðar Ef við ekki láta það taka það í sjálfanum á morgun Auðvitað Herru, hér kemur jólalag frá Svessa og Jóhannugurinu og það heitir skiptir engu máli FM 957 Hárið það eru Dynat og Loop Zero sem fær ykkur FM 95 blöð hér á FM 957 að sjálfsögðu með Pepsi Max líka drengir Stórt að Pepsi Max er komið hingað inn Það er huge og Keiluöllin og talandi Keiluöllin þá er risa leikur á sunnudaginn það er Manchester City, Manchester United en kannski ekki heitustu lið Englands í dag en risa leikur alltaf og ég verði að hendi eitt sjátt á því að okkar besti maður er stattur ellendis og er að fara á hana leik og það er hann Dagur Steinn mikill United maður og toppmaður Kóngur lofaði að henda kveði á hann við sendum stuðkveði til Manchester Þannig að hann er á leiðinni að United maður Já En hann er bara að græja fyrir okkur að win Já, ég vona það Ég er ekki bara að vinna hérna City hann Já, ef einhver tíma hann þá er það núna 5-24 United Já, alveg Hæ? Okay, hversu lélegir eru við maður? Getur Þeir ekki eru búin að vinna 1 leik í 9 leikum og maður fær 5-24 Við getum að breyta $1 í 5 hann á sunnudaginn Hvað er að segja? 1.59 sem því að búkinn er ekki örugur heldur að hann taki þetta sko Þú veit, það er ekki 1.05 Það ætti þá að vera 1.80 Við erum að fara að taka aðleguna á Nei, aldrei aðleguna Móti City, eru þið rugglaðir? Þeir get ekki, erum við allt lóður rétt núna Það var það mikið í gangi síðasta föstudaginn að við náðum ekki að vera í spurningkeppni Gilsarans og ekki heldur í dagskráliðin sem heitir Syngdu lagið og það er nákvæmlega það sem við erum að fara í núna og það sem ég heimta í er þú verður að reyna, vanda þig ekki bara vera að trubla Steinda Ég fann þetta frá Sveppi var þetta þegar þú voru báður að reyna á fullu ekki alltaf vera að hugsa Steinda reynda að hugsa lag og reynda að syngja Ok, en þú veist þetta er að ég er lélegastur í lífinu, það er þetta En þú hefur samt náði sigur Það er bara herni Tæpur einsinni sko, og þetta er betra fyrir þig núna því að lögin eru á ensku eða orðin eru á ensku og þetta fyrir ykkur sem hefði ekki hértið þá fá drengirnir hérna 1 mínútu til þess að reyna að syngja mörg lög með orðinu sem ég segi Steindi betur þú góður í þessu Nei, hann er ekki góður í þessu Ég er hræðilegur í þessu Hæ? Ef að þú bara Gekkjaður í þessu Er þetta á íslensku? Þetta er á ensku Takk Þetta var í íslensku, þá var ég game over Já, ég meði þess að sko ég valdi 3 orð ef þið náðu ekki alltaf 2 stigum Þú ert alltaf með eitthvað, þú veist eitthvað I.S. Balls Þetta voru einhver skemmtileg orð Ég er með mjög góð núna ef þú nærði ekki einu hérna þá hætti ég að tala Ég lofa ég næði Tilbúinir? Já 3 ensku orð, ég er með klukkuna ready og því að syngja sem að, herjá, ég þarf að setja hérna upp stigatöflu Það er E og S, herru, þið saman eru S S Herru, tilbúinir? E og S S S Herru, Það eru ekki mikið nei, það ætti samt að vera A-S-S Vissi það ekki? Við erum í útvarpi Herru, tilbúinir? Já Fyrsta orðið, allir á talnum Þið þurfa að syngja lögin minni Já Og þið þurfa að syngja þar sem að menn gleyma stundum Þið þurfa að syngja partinn þar sem að þetta kemur fyrir í Ég er að tæma hugan Já, það er alltaf verið þannig Það er ekki nóg að segja bara þetta er í þessu lagi Þú ert að syngja partinn með þessu Hvað meinar þið? Þú ert búin að fara í þetta Þetta er bara krefjandi liðublu Það er því að vera hérna Ok, ready? Skellilhægandi, ég lesa þetta upp Ok, ready? Fyrsta orðið
Rosalegt orð 1, 2 og byrja Rain Rain over me, rain over me. Nei, það er ekki svona Rain over me. Body don't lie, ma. Let it rain over me. Já, þarna kom það. Yes! Áfram Rain, þetta er Creedence. Rain, hérna Raining Má hann bulla nights. lög? Nei, býðu, hérna Haltu áfram að vanda þig Ok, November Rain. November Rain. Have you ever seen the rain? Stig Hæ? Já, Hann bjóð til lag. Nei, haltu Ó, já, ég veit, ég með November Rain. November Rain. Axl Rose, ég er að liða minni Axl Rose núna. Já. Er þetta komin eitt? Í alvegna, það er fólk að hlusta núna sem er að hugsa Þetta hvað er er erfitt, aðeins all rain. Þú ert komin með lag Ég veit, þá þarf ég að finna Og þú ert með svo erfitt, ég þarf að geta fucking syngja partinn úr Rain. Ok, þetta er búið Hvað er stærsta lag Jet Black Joe? Það er náttúrulega Higher and higher. You my friend. In the cold November rain Þú var bara þurft að syngja þetta svona Það er ekki staðið. Ég sagði það. Higher Svo and bara higher lítur Rain að staðista er- lagið með þeim. Með Jet Black Joe Higher and higher, já, Er það? Stærri en rain alltaf. Herðu, ok En staðan er 1-1 drengir Higher and Og higher. ég var búin að gleyma hvað You þið my eru friend. Það er rosalega lag. Verstu með eitthvað auðvelt núna? Alltaf erfið orð. Nei, þetta er létt Þetta var mjög létt hérna. Það er 1-1. Það er 1-1 Það er gaman að því, þau einhver báðastig Það gerist ekki alltaf í fyrstu lótu Næsta orð, þarna ætti að koma nokkur tilbúinir Þú veist að, þú segir alltaf, þannig að þetta koma á nokkuð sem gerir mikið reyð. ok Þú ert að leika og þú ert að prí niðurlega okkur. okay. Það er svona að gera. Og hættu að ekki vera að skipta þér á honum Og þeir fólk sem er í bílnum að hrista hausinn, ef við gáðum svo heimskir, við erum in the hot seat. Já, Það er eitt ég- að vera í bílnum með sík og núna, grenjandur hlátri. Þetta Þá er- að vera í þessu stúdíu. Ok, ready Þú ert ekki í beinni útsendingu bara í sjónvarpi Jú, það er beskilvæg sér ekki Þú það. ert samt í beinni útsendingu Það er kamera hérna. 1, 2 og orðið er always Always love you. Ooh, Oj, bara. I will always love you. Já, Whitney Houston, já. Ó, hvað það Meist að var? það fá mínustuð fyrir Já, þetta. þetta var svo illa sungin Já, ég var, Við verðum að klippa þetta út. bara, Við verðum að fara þegar þátturinn fyrir á vísi. Þá verðum við að fara bara hvarinn í þáttur og klippa þetta út. Það er eitthvað bara að klippa þetta Nei, alls ekki. Við þurfum að losa þetta. Always, always Hættu að bulla. Hann trublar fólk líka. En það Abba. Ok, sorry maður. Ég hugsa Bon Jovi always. Já. Það er eitthvað sem Living on a prayer. Nei, Það er nei. ekki Þetta grínast eigin Já, Bon Jovi, sagði Bon Jovi. Always. Nei, Always in a field. I wanna be down in a bed of roses. I will always. Nei, það er ekki þetta lag Ok. Það er ekki til þessu. In a bed of roses. Ég byrði að koma always Shit, þarna. þetta er- Já. Nei, það er að búið. Tveitt. Hvað var Bara það? always er án þín Yes. Já. Ég hrifnar Án þín er always Bara Yes, ok, það er punktur í það. Nei, þetta var óþægilegt Það er 2-1 í steinda En ég held að hann hefði frekar viljað sleppa stíginu En hvernig hann söng Mér fannst þetta var mínust þetta var ógeð. Þetta var vestir hljóðbútur Á lægi sem ég heilt Veitir Hjústin snýri sig við í gröfinu Hvað gerði það? Hvað Snýri gerði sig það? við, tvisvar. Það er rið í mér sko. Sko, ég held síðast Og þér og þinni fjölskyldu og vinnufjöldu skammar Ég er ekki að grínast. Við gætum í alveg þurft að býða með að setja þáttinn beint Þetta er eftir aldrei inn og klippa þess út. Fólk fekk að heyra þetta í beinni, that's it. Nei, herri, bara þetta var aldrei. ekki það slemt En drengir, ég held að getur verið í vesen núna Því að rain og always eru þægileg orð Nei, alls ekki. Herra, ok. Ég hef erfið orð sko. Þetta var með eðl orð. Stannir 2-3 steinda Já. Tilbúnir Já. Hreinsöðun, þetta er síðast orðið Já. Hvað er það? 2-3 Stonefucker. Já, vandið ykkur Ég er ekki með síðast orðið Syngiði eins mörg lög og þið kunnið með orðinu car í Driving in my car, I wanna get Þetta er ekki you lag. in my car. Roxette punktur. Me and my car. Ég sætti mig við punkt. Ég er ánægð með 22. Ok, car, sucking in the car, driving in the car, partying in the Ég er car. ekki að grína Var ekki eitthvað með Trey Parker hérna? Dude, veist maður Nei. Það er bíómynd, sko. Hérna, look out, this a car. Nei, það Nei, er nei. truck. Byrju, Þetta er búið til lög. Reynd þú að vanda þig? Já, ég var mikið að fókusa Stonefucker. Já, voru að hætta þig My car. Já, já Hérna þess, ég er að hugsa. Pressa er alltaf Já, sko, unbearable. tíminn að renna út Car.
Sitting in Ég náði Roxette, Car Það var ótrúð því, náði því Ég fór að því 2-2 Já, þetta Það er bara ekki stórmestara Ég sáttu við 2-2 Baby, you can drive my car Yes, I'm gonna be Hvað er það gott lag sem Ok, þetta er eina lagi svo getur við Nei, þetta er endalust Hvað er ekki merkað þessu birthday? Jó, it's your birthday Það getur ekki að rappa það, hvernig var það? Þú veist þetta car, always Car er ógeðslega erfitt Hvað Car með ass? Jæja, Þetta verðast pussy Þetta Hvað svona sem allir þekkja Það þekkir enginn fullt að lögum með car Þetta var óþægilegt en Ég sáttu svo við fór það að fá 2 drengir Já, þið fengur 2 stig á 3 mínútum á haus 4 stig total til lukku með þetta Það er bara flott Topp tónlistarstöðin FM 957 Það eru Keiluhöllin og Pepsi Max sem færi ykkur FM 95 blöð hér á FM 957 og við erum konu með góðan gestinga í stúdíóið var nú í upprunalegu line-upinu var á mánudöfum en er Björn Bragi verður velkomin Takk fyrir Hvað segirðu? kærlega. Ég var reikinn af mánudögum Ég var reikinn á sem tíma Mánudöfum, nei, það var geggja við vorum með hvað hétu áttir, netkönna hverju voru búin að skýta á sig á netinu og bara hverju átti versta statusvikunar og svona Þetta var ógeðslega skemmtileg tími Já, þetta var En geggja byrju vesti statusvikuna, hann getur alveg komið aftur hjá okkur Nei, er gott. þetta er nefnilega breytt tíma Þetta er bara eins og hérna í blökastinu þegar Egil er að lesa gamla Facebook-status Fólk er ekki að setja svona viðbjóðin eins og var að gera í gamla Nei, tíma. Það er til að fara á einhvern annan miðil sko. Þú veist ekki Facebook, kannski Twitter, ég veit ekki Já, það er líka dögt þar sko. Já, Þú sér þetta er að miklu allt færri statusar þar Það eru örfáir sem sjá trafikkina þar Við þyrftum eiginlega að vera að velja svona verstu hérna á Instagram hvað skrifar undir myndið eða svona væmina Verstu captionið. Já, Já, captionið það er líka þessi eina sem getur unni með nú Já. Væmið caption Væmi caption Ég held að það sé búið minka líka En fyrsta spurning er alltaf Bjössi, hvernig ertu? Ertu ekki góður? Jú, gríðarlega góður Ekki? Ég er bara að sjaldan verið betri Nóum að vera hér Já, Og það er sko úrslitaháttu quiz á morgun Já. Svo tekið það fram Og ég verða að rósa það fyrir þessi þætti Nú gert það oft því En ég horf alltaf á það Já, ógeðslega skemmtilegt. takk geggjað kærlega fyrir þættir. það, mjög gaman að heyra Og bara, já, drauma úrslagleikur á morgun líka Fram Valur, Bergur Epp og Kristín Þóra á móti Djöfull Rúnar veit Frey og Sindri Bergur Barelli. Ebbi maður Ef Já. þetta Hann dettur í er gírinn. stuðla Hver er svona myndu segja að vera favorite Sko þetta er stuðlað Þú veit bæði betta á þetta Coolbet og Epic Bet What? Ég var beint í það nú. En hérna, sko, Quiz, við erum með search. sikkot sko líkleri Já, ok, ég myndi að setja 1.80 á val á morgun Já, og hvað þú setja fram þá er það 2 2.30 kannski. Bergur er svona, hann er svindlkall sko Pínu Já, en svo er Sandra reynda geggjur líka Sandra er Já, náttúrulega en geggjuð sko, Já, hún er og dugleg. Rúnar Og Rúnar bakka, nei það er samt Öflug verðum lið. að reynskilin að Rúnar er að bakka Söndru upp Já, Hinum megin, þau sko. eru hérna Sandra Jordan og Rúnar Pippen Já, það er samt Þetta er eiginlega stuðla 50-50 Já, Þetta er bara fram 1.81 og Valur 1.90 Ég held Þetta að er þetta eins er- close og það verður já, þetta er drauma úrslagleikur Þetta er bæði góð spurningalið og líka mjög skemmtileg Skemmtileg lið, Og svo sammála því. er þetta í beinni, þú veist, þetta er eini þátturinn í vetur sem er í beinni útsendingu Þetta er í beinni líka. það Er það stress, er það auka stress að vera í beinni með svona? Það er alveg svona smá, já, þú veist, en þá líka er allir bara alveg, þú veist, það er svona Það er skemmtilegra. sko. Já, þá er ekkert hægt að klippa neitt út, sko þannig En að segjum bara fyrir að klippa þætti Já. og verður bara hreinskilin við okkar hlustendur Já. Er margt sem þarf að klippa þegar þú tekur upp svona þátt eða er þetta svona real time live eða klippið í sletta? Þegar ég Það með alveg Steindi var Steindi Já, sem kom 6 ári í röð Svo og kom vann náttúrulega í loksins. 30 þætti áður en hún tókst að vinna Nei, bara eins og áramöndaþátturinn, hann var í klukkutíma að byrja þátturinn Já, við náttúrulega tókum við quiz ársins Það er náttúrulega þarf að klippa það alveg gríðalega mikið sko, því það er mjög mikil þvæla sem að er þar sko. En nei, ég meina quiz, það er ekkert sem að kannski er eitthvað möst að klippa, það er alveg bara til þess að bara þéttan og bara svona, það er svona flæði betur sko. Já, já. Þannig að kannski meiri press á þér á morgun að vera pínu on it upp á hvenar við erum að byrja þetta og hvenar Já, algjörlega, keiri þetta áfram keiri þetta prógram áfram Hlakka til. Það verður veistla Það ekki Og svo þetta mók út quiz spilinu Það er nýtt pubquiz 4 Það kom það er ekkert rosalegt. pubquiz í fyrra Þannig að hérna, það var komið tíma á Tókstu þetta ársbreak Allar hafa þetta reglu Það er að taka frí þá næsta ári og svo aftur Nei, ég er 2026 ekki- er já. komið að spila þetta Ég veit ekki að þess svo bara eins og ég hitti nú Rúrik vinn okkar hérna daginn sko, hann var að Sexy skamma mig Rú. Já, Sexy Rú, hann vildi fá 4 pubquiz á ári sko, hann sagði hann væri búinn með nýja spili núna sko. En hvað er það sem gerist eins og í okkur í bústað? Maður klára spilu og þú þekkir alla spurningar þar Já, En ég- hei, þannig lærir þú Já, nákvæmlega, þetta er líka fróðleikur En já, ég veit að ég sko, mér finnst alveg gaman að reyna að gera þetta árlega sko. Það var svona, í fyrra var ég búinn að gera þetta 3 ár í röð Þá tók ég 1 ár í break sko, þannig að það var líka, þú veist, þetta er líka ekstra fest finnst mér og skemmtilegt fullt af nýjum skemmtilegum
hugmyndum og spurningum og svo leið sko, þannig að Sömu liðir og eru þannig að það maður að læra eitthvað nýtt eða það er nýr liður sem heitir Röðin sem ég hef aðeins verið að vinna með í quizinu líka mjög skemmtilegt. Já, það er svona í almennu spurningunum það sem þú fær 3 atriði og það ræða mér rétt að röð bara, þú veist, fólk eftir hæð eða aldri eða hvenær eitthvað kom út eða eitthvað svo leiðis og hérna Það kom þessi quiz raðið F95 blöð eftir Já, það kom ég á hérna Patriki Hæmi og Binna Glí og þeir sko vildi ekki trúa því að þið Steindi og Öddi þið held að þið væru miklu lægri en þið eruð þeir voru eiginlega svolítið að shame ykkur sko. Samt búin að hita gróð Ég er 1.78 Þetta vil alltaf meina hans 1.79 en hann er 1.78 Við erum búin að mæla þetta Erum við bara að kíkja Við gætum við bara að skreppa saman Það er ekki útlokað sko Ég sett þessa spurningum mér svo líka í Pubquiz 4 sko Þessi spurning er þar líka Þannig að sko við þurfum eiginlega að mæla þetta og sjá hvort hann er raunverulega 1.79 Rakel, kona mín þegar Teddi fæðist þá mældum að því hún búin að alltaf sko, besta lína sem hún á þegar ég sagðist verið meðalhæð og hún sagði á kannski Mexiko og hún var alltaf að tala ég væri ekki 1.79 þegar Teddi fæðist og var ég mældur bara fekk læknirinn til þess að mæla mig því hún var svo þreyttur á þessu kæftæði 1.79 og hún getur staðast það var bara 5 ár síðan eða eitthvað maður þarf alltaf að kíkja bara í vegabrið það stendur 1.79 þar þá þarf ég ekki að innkalla spilið sko þú getur bara að kærður fyrir þetta það er bara kólar okkur upplýsingar það verður þá auðvitað að kenna sko það eru svo líka það er alltaf búðsikur ekki að við ætlum að koma að ræða spilið en ég verður rósaður, þetta var skemmtilegum hér já, takk hérlega og ég var með mikla væntingar, mér finnst það ógeðslega gaman það var mjög gaman þegar þú mættir, það var mikið stuði meiri púðsikur í Sigursalnum þetta er nýja uppistandsýningun okkar, við byrjuðum með púðsikur í fyrra það var svona fyrst skil sem við gerum þetta það er must að vera með svona í Íslandi ég fann það bara þegar ég mætti ég bara ágæð, þetta er algjörlega must ongoing dæmi já, og geta farið bara að sé stand-up mér finnst alveg gaman að fara að sjá leikrit þetta er samt bara alltaf öðru ég er alveg sammála og líka sem er svo skemmtilegt að sko vera með nokkra sem að, þú veist, koma fram þú veist, það eru 4 uppistandar og kynir og hverju kvöldi og við erum aðeins þær í hópur og fær ekki alltaf sem í sýninguna það er bara svona eins og, þú veist, þegar þú fer til New York og Comedy Cellar ég var að fara að segja Comedy Cellar, það erstu bara með eitthvað svona first númer og svo er eitthvað svona random list en þetta er líkin ég er bara að lofa, ég ætla að koma sem kynir já, ég er alltaf að sko ég veit það, en við erum alltaf að skemmta ég veit það, ég lofa ég kynir hittir alltaf illa á tenni eða eitthvað þið líka bara taka routine þið eru comedians já, við þurfum eitthvað til að koma við erum bara að ræða þetta ég er búin að tjekka ykkur bara síðan við vorum með Ísland ég tók 5 sýningar með Ísland já, veistu hvað það er látt síðan, það er svona 10 ár síðan ég veit það, ég kem núna en mér fannst það ógeðslega gaman já, þú varst líka geggjaður það er svo mikið munur að koma og skemmta fyrir fólki sem er mætt til þess að koma að skemmta heldur en þú ert veislustjóri þá er alltaf kannski einhver í salunum bara að koma þessi trú en þannig ertu bara mættur til þess að sjá til þess að hlæja og hafa gaman líka bara eins og þarna, þú veist þegar þú veislustjóri svo þarf að segja, heyrðu, já, svo er hérna maturinn að koma eftir 2 mínútur, sko, þannig ertu bara, þú veist, bara einbyttar að koma því og kláran og fólk er bara að hlæja já, í þvílíkum gýr, sko þú þyrst að fá Hjöppa líka, einu sinni hvernig heldur hann væri sem uppstandari? Hann, sko hann alveg bara, ég hló svo mikið á hann halda ræðu betur bara að koma að halda ræðu hann bara ræðum að kvöldsins tekur eina ræðu ekki uppistand, bara halda ræðu þig eða eitthvað það er geðveikur gjörningur, þá mun fólk hlæja, það er fyndnasta ræða sem ég séð á æðið minni þegar Kristján Óli gifti sig og það er grófasta og fyndnasta ræða sem ég séð og Stjáni talar endur hann talar aldrei eftir í bílu það er ekki námsláttur nei, það er ekki eitthvað sem við getum farið með hér þannig að það er nóg að vera að bessa já, heldur betur, og við erum með 2 sýningar í kvöld það er reyndar uppselt á báðar, en svo vorum við að setja jólasýningarnir í sölu þess að erum við með jólinn og svo í janúar þannig að ef fólk vil kíkja á meiri púðsugur er laust já, þá er eitthvað laust og svo bara svo í janúar fyrir við fullt heldur ekki bara, rúlar þess ekki bara alla mánu ársins eða svona fram á vori og svo tökum við sumarfrí þannig er ekki að hlæja á sumrin þá er maður bara, þá vaknar þú hlæjandi það er fep hérna gott hérna, það er fep sígur já, Jani líka Jani er svolítið á tenni Þorrablótin öll maður og allir blótin, fep fyrir félagarnir á steik, raut og tökum það er samt mjög fyndið, Þorrablót er orðið svona bara young man's game já, þetta er ekki lengur bara eitthvað gamalt fólk að geta eitthvað hrútspunga, maður er tekið eftir það er bara orðið þetta var pinsalæstar sem maður liði gerir slegist þessi borðan í fótbóið hvernig fílið Þorramat samt?
Viðbjóður? Já, hann er viðbjóður en maður fæði, hangi kjött með hvítri og það er allt í bóði. Það er svo sett 7 ára. Já, ég fyrir það. Já, ég finnst það viðbjóður líka sko. Ég sé Axis með flatkökur bara eins og þessi 10 ára. Finnst þér hangi kjött vond? Ég er náttúrulega hætti að borða kjöt sko. Aha. Já, Bara alveg, ég veist, þú borðar ekki svín. Mér fannst Þú borðar alltaf ekki svín? Nei, ég hætti að borða svín bara fyrir 15 árum sko. Já. Ertu búin að kaupa það svín? Nei, ég er alltaf að skoða þetta sko. Ég Ég held að það sé ekki allir sem vita, en þetta er uppáhaldstýrið og þú vorst ekkert að fíblast með hann. Nei, ég veit það og sko Köptu svona pínlítið svín? A tiny little pig? Já, en það er eiginlega myth, þau stækka öll sko. Mes? En núna eftir ég flutti út á Seltjarnarnes þá er ég að skoða hvort ég geti sko gert svínastíg í garðinum. Mættur eiga svín? Ég er nefnilega þarf að skoða það sko, hvort að sko það er eitthvað sett út á það því ég bý bara í svona, þú veist, innan fullt af fólki sko. Hvort að ef ég myndi vera með svín? Já, væri litla svínastíg í garðinum. Hvort það er eitthvað sagt. Það er ekki bara töðið í því. Myndir ekki vilja hafa hann inni hjá þér og vera með hann upp í sófa? Kúra með hann? Já. Það væri geðveikt Já, sko. en Þau verður bráð gáður, gáðar en hundar. Ég veit að ég reyndar er að follow eitt svín sem heitir Giuseppe á Instagram og hann er alltaf sofandi upp í rúmi. Er hann creator? Já, þetta er svínakreator. Hann er það gáða. Nei, hann hrýtur rosalega. Hann er eins og Steindi og Allan vinur minn bara saman að hrjóta sko. Það er rosalegt. Það er rosalegt sko. Þannig að ég veit ekki, ég viðkom fyrir hrótum sko. En býtu, ertu orðin græmmetisæt eða ertu orðin vegan? Nei, ég borða fisk. Borða fisk, hvað er það? Pescatarian? Já, þú veist, það heitir það sko. Ertu að hættu öllu, þú hættur að drekka líka? Hvað endar þetta? Það er svakalega Þetta er ræðilegt sko. Er það miðaldra? Svolítið. Er það? Já. Ég held að væri svona eitthvað úslega ferskt. Nei. Er það leim með það? Come over to the dark side. Er ég að komast að ég er leim? Ég er búin að finna Giuseppe. Hvað er þetta? Rússnett svín? Ég veit ekki alveg hvað hann er sko. Þetta er skrítið. Hvað er með marga fólóðir? Ég ætla að elda þetta svín. 137.000. Það er mikið maður. Það er alveg vinsælt svín sko. Þetta er mjög vinsælt svín sko. Ég spáði að fara að elda þetta svín sko. En við hvetjum alla til þess að horfa á quiz í beinni útsendingu annað kvöld, úrslita þáttur og eins og Bjarsi segir, drauma úrslita þáttur. Það er Valur fram og quiz 4 komið þetta náttúrulega í öllum verslunum. 50-50 bet. að spila það? Jú, vil ég spila það? Já. Hendum í eitt lag, svo tökum við smá spil. Það er ekki spurning og Steindi, þú er ánægð með þetta lag. Partíjól. FM 957. Það er þeirra að hlusta hér á FM 95 blöð á FM 957 og ég minni á bannað að hlæja í kvöld þar sem að Steindi Junior fer meðal annars á kostum. Já, einmitt. Það er alvöru line-up í kvöld, Steindi Junior, Anna Svava, Bassi Meraz, Eva Rúsa og Hjammi. Fyrir klukkan 8:30 á Stöð 2 og við beint á Plusinn. En hann er ennþá hjá okkur King, Björn Breið, BB King eins og við kallum hann. Og ætlar að henda okkur í smá quiz hérna í lokin. Já, er það ekki? Jó, quiz 4. Já, við ætlum að keppa í Pub Quiz 4. Hérna, það er ekki bara ein spurning á mann úr hverjum flokki? Jó. Hver vil byrja þetta? Ég skal bara byrja. Öddi byrjar. Herru, eftir hvaða reikistjörnu nefndi tónlistamæðurinn Ed Sheeran dóttur sína sem fættist 2022? Skýr hann eftir einhver plánetu? Pluto. Ránt. Ég myndi halda að þetta væri hérna Venus. Ránt. Júpiter. Það er rétt. Það er Júpiter. Júpiter. Egil kom hérna að blaða. Já, ég bjóst við að fá 0 punkt. Er það Egil þá? Ok, nú getur ég komist í 2-0. Þú getur komist í 2-0 sko. Hvaða íslenska íþróttafélag þótti eiga flottasta merkið samkvæmt álitsgjöfum RÚV árið 2023? Valur. Ránt. Ég ætla að K.R. Það er rétt. Nei. K.R. Já. Var þetta fixt? Nei. Niðurstaða, ok. Ég er enda sammála því, Valur með flottara merki. K.R. er mjög Ég er ekki valsari, það öskar á með hann. Boltinn maður, liðuboltinn og Þá er það Steindi, hvaða kaffi fyrirtæki hefur leikarinn George Clooney auglýst árabil? Starbucks. Ránt. Nespresso. Það er rétt. Fengjum, kom það. 1-1-1. Skeistu stóni. Þá förum við í röðina. Hérna þessi raðið 3 atriðum í rétta röð. Auðvitað byrjar, raða þessum Íslendingum eftir aldri. Fuck. Katrín Jakobsdóttir, Birgitta Haugdal, Jóhannes Haugur. Jóhannes Haugur er yngstu, svo Birgitta Haugdal, svo Katajak. Það er rétt. Vel gert. Blöð. 1-1. Herri, vilt þú líka aldurspurningu? Ég var til að hann raða ykkur drasli saman. Ég get alveg fólkið bara þessi liður er gengur út af það. Þú varst ekki að segja og horfðu það? Jú, ég elski, við vorum alltaf á þetta. Herri, það er röðin líka fyrir Egil. Raða þessum æðum á netinu, sem sagt svona, þú veist, einhver hérna. Ég get lofa að ég teka þetta. Ég sérfæði einhver æðum á netinu. Já, eftir því hvernig það er komið til söguna. Að plankið, gínu áskorunin og ísfötu áskorunin.
Shit. Og getur erfiðar í bjóstuði. Ég held ég sem með það. Hvað var í miðunni? Gínu? Já, þannig að Mannequin Challenge. Já, sem allir voru eitthvað kjúr. Já. Þetta er plankið, Gínu áskorun og svo fatan. Já. Sko. Ég er með þetta held ég. Ég er með þetta líka held ég. Þetta er elsta þarna er. Þetta er fatan, plankin, Gínan. Það er rátt. Þetta er plankið, Gínan, fatan. Það er rátt líka. Þetta er plankið fyrst. Svo er hérna hvað sagði þú? Ég sagði plankið. Þetta ræður að keppur. Þegiðu stendi. Þetta er plankið, fatan, Gínan. Það er rétt. Og ég elska að það vera rátt líka. Herru, byrju 3-1. Vel gert. Þú færði hérna raða þessum kvenmannsnöfnum eftir því hversu algeng þau eru á Íslandi. Þetta er spesial því. Sara Steinun Sigrún. Sara Steinun Sigrún. Ég ætla að segja Sara Steinun Sigrún. Ég ætla að segja Steinun, Sara og Sigrún. Hvað er hvað? Sess að Sigrún er algengast. Sigrún er algengast, já. Svo kemur Steinun og svo Sara. Það er ránt. Ég myndi segja, nei, það kom með mér. Þetta er ekki þessi? Nei, búið að fara þennan rík alltaf ekki. Já, auðvitað á þetta sko. Sigrún er algengast. Svo Sara og svo Steinn. Það er rétt. Ég veit ekki, þetta er komið. Þetta var ég með punkt. Blöð snýri hring. Hann er ekki fættur í gæði blöðar. Það snýri the ring. Hann er bráðastur og live sko. En hann kann að vinna. Herru, byrjuðu vel í það að fá fræglínu líka. Herru, það er fræglína. Ég var að gleyma hvað þetta er skemmtilegt. Það er fræglína á hópin. Hvaða íslenska maturverslun hefur verið auglýst með orðunum oftar en ekki í næsta nágrenni? Krambúðin. Það er rétt. Og tjöð, hvernig vissi andskotan þessu þetta? Gríðarlega vel gert. Þetta er að sé sígmesti, ég er ekki að vera punkt núna. Þú tekur þessa. Taglines úr auglýsingum í síg. En þetta eru sko fræglínur úr öllum áttum. Og hér færðu sko að þú ert íþróttamaður. Já, rétt. Hvaða 4 orða lína hefur verið lykilsetning í sundkennslu á Íslandi í gegnum tíðina? Jesus Christ. 4 orða lína. Já, þetta er eitthvað 4 orð, skilur við. Sundkennslu. Já, það er sundkennslu. Því að við lært að synda í skólasundi. Já, fyrir stökkundum það er litið. Þetta er eitthvað þarna, ég er menntaður sundkennari. Það má ekki glemast, sko. Það má ekki glemast. Ég ætla að útskjást í þjóttafræðinni og það var sund. Réttið til að vera tekin af þér, sko. Og en ég veit ekkert hvað þetta er. Þetta er eitthvað rétt úr höndum og tegja og sveia og loka og drasla eitthvað. Það er svona, þetta er í áttina, sko. Já, ég er ekki með þetta heldur. En líkundan er giska og það er engar. Stendi, þetta er þitt shit. Þú veist, þetta er basically, ég er bara að taka bringosundi núna. Já, framanna, tegja og fljúa. Tegja, hendur út, meðfram síðum, aftur upp. Þetta er náttúrulega beigja kreppa sundur saman. Ég er aldrei munið ekki eftir þessu. BB King, Bill Gates ekki geta það. En það er með spurningu sem fengi á höfðminni sko. Sorry. Það er svona þunga líka. Kottum eitthvað kremjandi á stein. Þú var mjög þægilega. Hvernig var slagorð ölgerðarinnar fyrir drikkin Kristall uppfært árið 2024? Það var það sést, fyrst var þetta það sést hverjir drekka, það sést væntanlega þá bara að segja það sést. Tími. Býtu? Nei, tími. Má ekki segja það. Það sést Tími. Það sést. Tími. Hvert drekkur Kristall? Já, hvernig? Hvað stað hann? Hvert drekkur Kristall? Nei, byrju, ég verður að panika þetta. Það sést hver drekkur Kristall? Nei, það var hverjir. Það sést þá væntanlega það sést. Herra, ég hef aldrei verið keppandi sem svo lengi með spurningu. Þú færði ekki aftur að svara líka. Nei, þannig að running out of time. Ég ætla með þetta í lokin. Sko, þetta var að sést hverjir drekkur Kristall. Já. Þetta var editað. Varst þú með það var bara einu orð breytt. Það sést hver drekkur Kristall. Já sko það er að sést hver drekka Kristall. Já hver drekka. Það skilur punktur ekki að segja þar. Herri það er 4-2-2. Já Blöndal 4-2 og 5-1-1. Ok, ég fekk punkt fyrir sést hver drekkur Kristall. Nei BB King var að gamla slag. Þú varst eða í 3. sæti. Það var að gefa mig slag. Þú klikkar á sundspurningunni. Já mjög start. Sko ég hef getað setið inn svona 2-3 sólarhringa. Ég hef aldrei getað giskað. Þetta er skemmt. Við minnum fólk á quiz 4 fæst í öllum verslunum og við minnum líka á Litlu jól blökarsins sem verða í beinni útsendingu. Ég skil okkur að þetta er best seller á BB King. Krakkakviss líka for the kids. Já, líka það að kaupa krakkakviss. Taka það með krökkunum í bústað. En sko fólk þarf að sæna sig inn á sunnudaginn. Já, Litlu jólin, ef þú er ekki
ekki áskrifendur, þá gerist áskrifendur á fn95blö.is Rosaleg myndin líka, ég sá, þau voru að postin í dag hérna, Gilsi og besti vinur Ég hugsaði sko verðmat, svona ískalt verðmat 1,6 miljónir 1,6 Þetta er one of one Það verður dregin út á sunnudaginn eins og við sagðum Hvenær er kick-off á sunn? 19:30 Yes, á ok. vísi.is, stöðtöð vísi þannig að endilega tryggja ykkur áskrift eða ekki áskrifendur annars bara hlökkum til að sjá okkur á sunnudaginn hlökkum til að sjá okkur í Sjallanum á morgun Egið góða helgi, takk fyrir í dag og minnum að blökast á þriðdaginn Björn Bragi, alltaf heiður að fá þig Takk fyrir mig Takk fyrir að koma FM 957